heimilið sjálfs og sjúkratrygginga sem fylgir með og það fagnaðarefni að það skuli vera komið á beint samband þar á milli, þar að segja rekstraraðila hjúkrunarheimilisins og sjúkratrygginga þann samning, þannig að bæjarfélagið sé ekki einhver óþarfa milliliður í því og sem hefur valdið okkur tjóni. Þannig að ég myndi nú bara koma upp undir þessu máli til að segja frá þessu og fagna því að þetta mál sé komið í þennan farveg og að það sé svona fyrir endan á því að þetta verði daglegur gestur hér inn á fundum hjá okkur og að rekstur þessa góða hjúkrunarheimilis sé tryggður íbúunum þar og samfélaginu í Mosfellsbæ til heilla. Orðið laust 15 mál sem bæjarstjóri var að ræða. Anna Silja Gunnarsdóttir í máli, gjörðu svo vel, Anna Silja. Rekstur Hamra hjúkrunarheimilis, heitir það. Já, forseti, já, ég tel við hæfa að koma hér upp og taka undir með bæjarstjóra með að þetta eru ánægjuleg tíðindi að þessi samningar hafi tekist. Fyrst og fremst, ber maður þá von í brjósti að það bara verði friður rekstur þessu hjúkrunarheimilis og að hjúkrunarheimilið, að það náist þannig samningar milli þeirra og sjúkratrygginga að það verði hægt að sinna þeirri þjónustu sem þarf og er þörf fyrir þá íbúa sem þar búa. Og svo náttúrulega bara góð lausn fyrir okkur sem sveitarfélagi að núna erum við komin út af þessu, við erum ekki inn í deilunum miðjum það hvað þarf til fjárhæð til að reka þetta hjúkrunarheimili. Þannig að það út af fyrir sig fagnaðarefni og svo vona ég bara að það sem gerist líka er að það verði byggt við Hamra og fjölga rýmum því að það löngu komið fram og að reksturinn verður hagkvæmari með fleiri íbúum og eins og ég skil að þá var þetta hús reist þannig að það væri einfalt að byggja ofan á það og þannig að þetta var hagkvæmt fyrir ríkisvaldið að gera það. Orðið laust 15 mál. Sveinn Óskar Sigurðsson, bæjarfulltrúi. Forseti, já ég fagna því að það sé komið niðurstöðu í málið og vonandi að það verði vitundarvakning þessi mál víðar á landinu. Þetta með umönnunarþyngd og annað slíkt og greiðslu með fólki, þetta er snúið en það er gott að þetta er komið á þennan stað. Fleiri hafi ekki hvað sér ljós þetta, jú afsakið, það er bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson sem við voruð 15 mál, gjörðu svo vel Stefán Ómar. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar, já ég vildi bara taka undir þetta, fór vel yfir þessi gögn sem liggja hérna undir málinu og mér sýnist þetta að vera bara góður og farsæll áfangi fyrir okkur að vera komin bara út úr þessu en mér sýnist að sé búið að stýra þessu svona í einhverja framtíðarhöfn og ég bara tek undir þakkir til þeirra sem að því hafa komið að koma þess á þennan stað. Takk fyrir forseti. Fleiri hafa ekki hvað sér ljós þetta mál, 15 mál og við erum þá laust fundagerðina öðru leyti. Þarna voru 14 mál á dagskrá og Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Haraldur. Já, forseti, ég langaði að ræða bara mál nr. 10, rekstur Tilda janúar til mars, þannig að ræða uppgjör á rekstri bæjarins fyrstu 3 mánuði ársins. Við höfum nú undanfarin ár lifað við góða tíð í rekstri sveitarfélagsins og sveitarfélag almennt. Það nú yfirleitt verið þannig að þegar við erum að leggja fram þessi yfirleitt að þá hafa þau verið betri, að rekstrarafkoma betri eftir áætlanir gerðar ráð fyrir. Svona hefur verið gegnumgangandi síðustu árin. Og það hefur verið gott andrými fyrir rekstur sveitarfélaga og slíkt, en hér ber aðeins annað við að niðurstaðan eða staðan eftir 3 mánuði miðað við áætlanir er verri heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir og munar það töluverðu, það munar rúmum 100 milljónum og ef að það reiknast á heilt ár þá er það 400 milljónir og það er nokkurn veginn afgangur sem var áætlaður í
fjárhagsáætluninni en ég vildi nú bara líka vekja athygli á því að svona í tengslum við þetta þá svo sem búið að vera að ræða hér svona sviðsmyndir hvað varðar rekstur sveitarfélaga og þá í leiðinni þá sveitarfélagsins okkar, Mosfellsbæjar, vegna þess ástand sem hefur skapast í samfélaginu og þjóðfélaginu, efnahags ástand sem kjölfarið á COVID-19 faraldrinum, að það horfir til mun verri vegar með rekstur sveitarfélaga á þessu ári og jafnvel næstu árum, svona eftir hvað lengi verður að vinna úr þessum afleiðingum þessar faraldar. Þannig að það má búast við því að rekstur sveitarfélagsins verði mun verri, heldur en að niðurstaðan verði mun verri, heldur en fjárhagsáætlun og verri heldur en það að við myndum taka þessa tilteknu niðurstöðu og segja að hún sé þá að jafnaði það sem koma skal á þessu ári. Og það er náttúrulega bara vegna þess að þetta ástand er að fara hann í gang. Aprílmánuður má segja sé þá sá mánuður sem svona marsmánuður fyrir gefið, síðasta mánuður sem er svona fyrsti mánuður sem efnahagsástandið tekur með að þessi år. Svo er bara líka, má segja að þrátt fyrir þennan faraldur að þá var greinilega komið niðursveifla einhver, svona ekki svo alltaf í þessu mæli sem að þessi tiltekna faraldur var með í för með sér en samt svona farið í gang, þannig að það er ljóst að það býður okkur það verkefni að takast á við verri rekstrarniðurstöðu og komandi fjárhagsáætlanagerð þarf sjálfsagt að taka einhverja ákvarðanir sem að svona okkur stjórnmálamönnum þykir ekki skemmtilegar að taka afstöðu til þess hvernig skulum við haga reksturinnum og sannlega með einhverjum framkvæmdum og slíku. Þannig að við viljum bara vekja athygli á þessu, þetta er svona sem við rætt hér áður, en hér er svo komið talnaefni sem lýsir staðreyndum, ekki áætlunum, og það bendir þá til þess að það sviðsmyndir sem við höfum verið að setja upp geti hugsanlega átt stoð í raunveruleikanum. Þannig að það býður okkar þetta verkefni. Já, og við leystum 10. mál sem bæjarstjóri var að tala um rekstur deilda í janúar til mars 2020. Við segjum ekki hljós það mál en þá er umræðum það mál lokið en orðaleystum fundargerðin að rúleiti. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson við beðum orðið, gjör svo vel Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir 2-3, það heiti Ytra mat á grunnskólum, Bandstrik Varmáskóli. Þegar ég fór að rýna í þetta, ég vil taka fram strax að það sem þarna var niðurstaðan að fá þarna ráðgjöf, utanaðkomandi ráðgjöf í málið, allt í góðu. En ég er að velta fyrir mér að hverju við blöndum þessu saman við ytra matið, vegna þess að í mínum huga allavega lítið á þetta svona sem tvö atriði, annars er ytra matið og það er komin úrbóta áætlun frá skólastjórunum sem sagt við þessu ytra mati og það er verið að vinna í því og það fær einhverja niðurstöðu og síðan kemur hérna úttekt sem sagt ofan í þetta. Og ég ímynda mér að síðan kemur einhver skýrsla út úr úttektinu og jafnvel einhverja umræður það og þetta er allt komið inn í eitt stóran hrærigraut með ytra matinu. Ég myndi telja eftir að skilja þetta að og myndi eiginlega bara eindregið leggja það til ef það er ekki einhver alveg gild rök fyrir því að setja þetta þarna saman. Ég sé það ekki alveg, ég er hræddur að þessi sérstaka úttekt sem fjallar svona meira inn í framtíðina, hún geti jafnvel bara ruglað eitthvað umfjöllun ytra matið, forseti. Þannig að það er kannski bara þetta sem ég vildi varpa fram undir þessum lið. Takk fyrir. Já, ræðum 3. mál. Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið þar. Ytra mat á grunnskóli Varmáskóli. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, bara til þess að útskýra þetta. Ég er sjálfsagt ekkert á móti því að það verði búið til eitthvað sérstakt mál þessu sérstöku úttekt. En ég held að það hefur minnst verið alveg nauðsynlegt að sú úttekt ætti sér stað til ákvörðunar undir þessu tiltekna máli vegna þess að það eru niðurstöður ytra matsins sem eru kveikjan að því að leggja til að bæjarstjóri og framkvæmdastjóri sviðsins leggur til við bæjarráð að farið verði í þessa úttekt.
Vegna þess að í Ytra-matinu er bent á það að innleiðing á sameiningu skólana sem var gerð á sínum tíma hafi ekki með öllu gengið eftir og stjórnskipulagið sé þar alveg það gæti verið eitthvað haltrandi þetta stjórnskipulag sem þar er í gangi. Og þessi sama ábending var í raun og veru fyrir 10 ára síðan þegar gert var Ytra-mat á Varmárskóla og þegar það komið á 10 ára fresti ábendingar sama hlutin þá var kannski orðin ástæða til þess að skoða það og ekki hefur einhvern veginn tekist að vinna úr því á þessum tíma. Það er að segja það var tekin ákvörðun á sínum tíma að sameina þessa skóla. Allt er góð með það. Ábendingin snýr það að starfsemin eða stjórnskipulagið og allt í kringum það sé ekki alveg að virka eins og sameinaðan skóla væri að ræða. Og vegna þess að það er rætt það þarna og bent á þetta þarna að þá er tillagan undir þessu tiltekna máli. En ég get alveg tekið undir það að síðan þegar að þetta kemur fram að þá getum við búið til það sérstakt mál sem er þá þessi sérstakt tiltekna úttekt. En okkur var snöggurtum nauðsynlegt að málið er til undir þessu því að þar eru ábendingar hvað þetta tiltekna mál var. Já, bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir hefur beðið málið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, já, það sem ég ætlaði að minnast á ég tala þetta saman mál, þessi úttekt á stjórnskipulagi Varmárskóla eins og kom fram athugasemdum, ég hef komið í tvígang. Í upphafi þegar var ákveðið að sameina skólana, þá voru ekki 2 skólastjórar, það var 1 skólastjóri og 2 eitthvað svona, ég veit ekki hvað það héti, yfirkennari þá eða eitthvað. Síðan er þessu breytt að þetta verða 2 skólastjóri. Ég vildi bara halda því til haga að það er upphaflega skipulagið þegar skólarnir eru sameinaðir voru undir 1 skólastjóri. Já, það er nú engin beðið orðið þetta mál. Ekki fleiri. Umræðum 3. máli það lokið. Orðið er laust ennþá á fundargerðinni að öðru leyti. Við erum búin að ræða þetta 3 mál. Kveður sig engin ljós. Þá er umræðum þessa fundargerð lokið og við göngum að atkvæða. Þessi staðfest þessa fundargerð eins og einstök mál bera með sér þannig réttu hönd. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá er komið að einstökum fagnefndum bæjarins. Við byrjum á menningar- og nýsköpunarnefnd. Þetta er í annað skipti sem við tökum þessa fundargerð fyrir. Fundurinn var haldinn 19. maí síðastliðinn. Þarna voru 6 mál á dagskrá og leikið voru laust hana. Það kveður sig engin ljós og þá er umræða lokið. Við göngum til atkvæða. Þessi staðfesta þessa fundargerð frá menningar- og nýsköpunarnefnd er þannig réttu hönd. Það eru 9 hendur á lofti. Þá er komið að fundi lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar hélt fund 26. maí síðastliðinn. Þar voru 4 mál á dagskrá og auðvitað voru laust og Anna Sigríður Guðnadóttir bæjarfulltrúi hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, já, ég ætla kannski ekki að ræða mig sérstök atriði á dagskrá þessa fundar. Ég er bara komin hingað í pontu til þess að vekja athygli á því og fagna því að loksins fundar lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar eftir að hafa legið í dvala nánast frá því hún var stofnuð. Kannski fulldjúpt í árinni tekið en hún er allavega ekki fundað frá því einhvern tíma síðastliðið haust. Það er ekki gott. Sumir myndu segja verið til vansa og ég er ein af þeim. En batnandi mönnum er best að lifa og vonandi kemst núna kraftur í starf þessara nefndar undir forystu formanns og þeirra starfsmanna sem að sinna nefndinni og þess öfluga fólks sem að situr í nefndinni. Það er margt sem að má ræða og taka afstöðu til og á vettvangi þeirra mála sem lýðræðis- og mannréttindanefndin hefur á sinni könnu og aldeilis komið tími til og það sem meira er að lýðræðisnefndin er að funda aftur á morgun. Bara ég get glatt ykkur með því. En það var ástæðan fyrir því ég kom ekki á pontu var að fagna því að lýðræðis- og mannréttindanefnd hefur vaknað aftur.
Valdimar Birgisson bæjarfulltrúi hefur orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, bæjarfulltrúi. Ég ætla að taka undir orð bæjarfulltrúa Önnu Sigríðar. Við erum að tala lýðræðis- og mannréttindanefndar. Við hefum ekki fundað í 7 mánuði og ég ætla nú að taka svo djúpt í árina að segja að þetta er nánast hneyksli, sko. Það hún fundi ekki svona langan tíma. Og í þessu tilfelli formaður þykkur laun allan tíman og við höfum ekki fengið neina skýringar haldbærar frá því af hverju þessi dráttur var, hvort að það hafi ekki verið nein verkefni, hvort það allt í himnalagi í jafnréttismálum í Mosfellsbæ og í lýðræðis- og mannréttindamálum í Mosfellsbæ sem gæti náttúrulega verið skýring, en ég er svona efast að þeir sem fara með stjórn þar hafi þá skoðun. Þannig að það væri nú ágætt að fá einhverja skýringu því hvers vegna þessi nefnd hefur ekki fundað í svona langan tíma. Ég hef lagt fram líka aðra tillögur að skoða nefndir bæjarins. Það er líka aðri hvatar sem eru þar verkum. Það er augljóst að það þarf eitthvað að skoða starfsemi þessara nefndar að minnsta kosti og fleiri nefndar líka í bæjarins. Málið laust. Þorvaldur Sverrisson. Bara þetta, já, það má örugglega finna því að þessi nefnd hafi ekki fundað, síðan í september og það hefur örugglega verið ágætt en hafa gert það eitthvað. En sko, mér finnst þetta svona verið látið líta dálítið út eins og sko þarna sé bara fólki á einhverju jötu og sé ekki að vinna fyrir sínum launum eða það sé verið að kasta peningum og glæ. Veit svo til að þessi nefnd fundaði nú 7 sinnum á síðasta ári. Hún hefur fundað svona í töluvert miklum kippum. Hún fundaði til dæmis mjög ört í kringum aðgerðaráætlun hvað varðaði jafnréttismálin og tók ágætlega á því. Núna var hún á löngum fundi núna síðast, við 2,5 hálftíma fundi og mikið var tekið fyrir. Ég hef heyrt aðeins í formanni nefndarinnar og út af þessu og til að mynda var rætt það að yrði fundur í mars og þeim fundi var frestað. Það þótti ekki skynsamlegt að halda fjarfund þessara nefndar því að þessi nefnd svona hennar verkefni er dálítið þannig að það þarf að ræða þau svona fram og tilbaka sem ekki er mjög heppilegt í farfundarforminu. Þetta er svona meira stefnumótunarverkefni að vinna og fara í gegnum það. Það var mér skoðst niðurstaða þeirra starfsmanna og formannsins það. Ég hef ekki fengið neinar ábendingar frá neinum nefndarmanni í þessari nefnd, hvorki frá meira en í minnihluta að það hafi verið talin einhver skortur á fundum. Þeir nefndarmenn sem hafa þá haft athugasemdir við það að mér skoðst ekki komið því að framfæri við mig og formaður segir ekki heldur við sig. Þannig að ég kannast mér skoðst ekki við það. Þannig að við getum alveg fallist á það að þarna hefði sennilega mátt gera betur en mér finnst svona orðfærið hneyksli og svona eitthvað slíkt kannski ekki alveg tilefni, málið ekki alveg tilefni slíkra orða. En þannig það eru örugglega margar skýringar á þessu. Þetta er líka ný nefnd, hún er að fóta sig, gefur henni tækifæri til þess og komum þá ábendingum á framfæri okkur sýnist að betur getur farið sem örugglega má gera. Og það er svo líka fundur á morgun aftur og það er ekkert út af því að það komi einhverja sérstakar kvartanir og það var ekki fundað. Já, ég hef sett sjálfa mig hérna á mælendaskrá síðan náttúrulega Sigríður. Mér langar aðeins að gjála þetta, við erum að ræða þá fundargerðina almennt. Það er fundaleysi eins og bæjarfulltrúar hafa talað hér Þetta hefur nú ýmislegt komið hérna fram. Þetta er ný nefnd, þetta er stór og mikil málaflokkar og stór orð, lýðræði og mannréttindi. Það er hérna mjög mikilvægt að vita, það vitum við öll. Það er hvernig virkjum við svona nefnd, það er auðvitað formaður og það er nefndafólk, en kannski þarf að skoða víðar, sérstaklega á móti þetta, þannig að allir geti haft aðgang og höfum þetta aðgang bæjar á líka, sem að getur tekið mál fyrir og vísa til nefndarinnar. Þannig að nefndin fundi oftar að sérstaklega verið talað þetta letrarhlé. Bæjarstjóri kom nú reyndar með eina skýringu að hluta til með það. Nefndin hefur haldið
4 fundi ef við jöfnum þetta á þessu 2 ár. Það er fundur á morgun eins og komið líka fram, en ég bara að lokum bara horfum til framtíðar og virkjum þessa nefnd því að við viljum hafa öfluga lýðræðis- og mannréttindanefnd. En stór orð sem voru notuð hérna áðan þess að þetta væri vansa og hneyksli, ég get ekki tekið undir slíka málflutning. En Anna Sigríður Guðnadóttir var búin að biðja orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, já, ég hef notað orðið til vansa og ég var ekkert sérstaklega óska eftir að oddviti Vinstri grænna tæki undir það með mér eða oddviti Sjálfstæðismanna, en mér finnst þetta til vansa. Talandi það að það ekki komið formlegar ábendingar, ég hafði samband óformlega við starfsmann nefndarinnar. Ég man sérstaklega eftir því í tvígang, held að það hafi verið 3 svar. Ég sendi ekki formlegt erindi sem ég hefði kannski eftir að hyggja átt að gera. Ég stend við þau orð mín að þetta er til vansa, en ég ætla ekki að taka meira upp í mig með það vegna þess að þessi nefnd, hún gegnir mikilvægu hlutverki og hún getur haft svo mikil og góð áhrif í stjórnsýslu okkar góða bæjar. Og nefndin er að fóta sig, hún er ný, það er alveg rétt. Þess þá heldur hún þurfa að funda, en núna hefur Eyjólfur hressst og ég gleðst yfir því og skal ég eitthvað segja. Og svo var eitt annað sem kom hér fram og það var að það sé ekki hægt að þessi nefnd, það henti ekki til Zoom-funda. Nú ætla ég bara eiginlega að gera það sem ég var að gagnrýna í pontu. Ég ætla bara að segja, ég gef ekkert fyrir það. Skiljið, ég er bara ekki sammála því. Þessi nefnd hefði alveg getað fundað í fjarfundi. En ég ætla ekki að fara að munnhöggvast við mína ágætu félagi hérna, heldur standa bara við það að mér finnst til vansa að þessi nefnd hafi ekki fundað, en gleðst yfir því að hún er að taka stóran og mikinn fjörkitt núna. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefði beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég hef nú taka undir með bæjarstjóra varðandi það að það snýr kannski ekki aðalega fundafjöldan, heldur málefnin sem berast. Ég get ekki ímyndað mér annað. Og það að þetta einnig er ný nefnd og sé að fóta sig, þá finnst mér bara besta mál að hún fái ákveðið andrými til þess. En ef það er ekki mikið til umfjöllunar, þá hvað á maður að búa til mál til þess að halda fund? Ég held að það sé akkurat ekkert málið. Ég held að við erum bara að taka við efnunum inn í nefndirnar eins og þau berast. Og þó að það hafi verið tafir eða eitthvað annað slíkt, ég held að þetta sé ekki það stórt mál. Fremur svona smá gustur í vatnsglasi. Forseti, takk fyrir þessu fundur fyrir forseta. Já, við skulum klára eitt á menndarskrá. Síðan þú, Anna Sigríður. Gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, þetta er bæjarfulltrúar. Já, gustur í vatnsglasi, ég veit það ekki, ef það er engin mál að fjallum, af hverju erum við með þessa nefnd til að byrja með, Ég held að segja nægja að taka í lýðræðis- og jafnréttindum og mannréttindamálum og þetta er mikið af mál á sjálfsögðu. Og það er náttúrulega ekki öll mál sem snerta lýðræðis- og mannréttindi sem snerta okkur Mosfellsbæinga, en það eru mörg. Og ég er líka að taka það fram að auðvitað er hægt að funda í þessari nefnd á Zoom-fundum eins og í öllum nefndum öðrum. Og það gátum við bara auðveldlega og það sýndi sig í þessum faraldri sem reið yfir að það var mjög auðvelt að koma á Zoom-fundum og leysa málið þannig. Þannig ég segi eins og bæjarfulltrúi sagði hérna, ég gef lítið fyrir þær skýringar. Ég fagna því líka að þessi nefnd hefur tekið til starfa núna og er að funda. Það er bara gott mál og ég líka legg áherslu á það að við höfum alltaf verið sífelldri endurskoðun á hlutverki og tilgangi nefnda og líka skilvirkni þeirra. Og þá við þessa nefnd eins og aðra nefndir. En það má ekki vera þannig heldur. Og nú er ekki að fullyrða neitt að það sé vegna einhverja ástæðna hjá einhverjum formönnum nefnda og slíkt sem að nefndirnar funda ekki. Vegna þess að nefndirnar hafa líka varaformenn sem hefur getað hlaupið í skarðið og tekið boltann þegar þannig stendur á.
það að þetta sé einhvern veginn okkur í minnihlutanum að kenna, að við erum ekki komið með mál á dagskrá, gefur líka lítið fyrir, sko. En eins og sagt verið náðan, það er gott að Eyjólfur hressist og það fara að funda reglulega núna. Og greinilega er skyndileg þörf þá, ef það hefur verið ástæðan fyrir því að ekki að funda áður, að það vantaði mál, en nú eru vantarlega fullt af málum, þannig að það er bara gott. Já, Anna Silja Guðjónsdóttir, þú óskar eftir því að taka til máls fundarstjórn forseta. Já, takk til máls fundarstjórn forseta. Forseti brá sig hér í púlt áðan og mér finnst ég muna, sko, ég vona ég sé ekki að hafa rangt að mér finnst þess að það komið fram í hans máli að það hafi ekki verið svo mikið af málum sem lágu á fyrir þessa nefnd. Hún hefði unnið mikið og vel áður, en ég ætla bara að leyfa mér undir fundarstjórn forseta að upplýsa það að hér hjá bænum er í gildi aðgerðaráætlun í framkvæmdaáætlun varðandi lýðræðisstefnuna. Hún rann sitt skeið á enda 2017 og ég bara spyr, er til meira ástæði fyrir nefndina að virkilega að hafa kannski nýtt veturinn í að skoða hana? Takk. Já. Og ég ætla bara að biðjast þess að áður forseti skamma mig fyrir að hafa komið með þetta Þetta er ekki að skamma bæjarfulltrúann, en ég ætla að benda bæjarfulltrúanum á að sko hann fékk orðið undir fundarstjórn forseta. Ég veit þú með skömminni, ég var það að koma sá. Já, þannig fórst að þessu, já. Ég er þetta að þykja, sko. Ég er svona ósviðin. Já, en þegar mann biðja orðið fundarstjórn forseta þá hafa menn eingöngu heimild að ræða fundarstjórn forseta, en ekki efnislega málið sem var þetta svo. En það var Kolbrún Þorsteinsdóttir bæði orðið og svo Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi. Þú varst búin að biðja orðið ekki ekki. Já, hvað er sjálf Kolbrún? Já, takk forseti. Einmitt undir þessari fundagerð allri sjálfri, eins og við búum að ræða hérna áður, og þá sko, ég held að það var alveg rík ástæða til að stofna þessa nefnd. Það var ákveðið að breyta hér nefndarskipulagi hjá okkur og því okkur finnst þetta vera mikilvægur málaflokkur. Og áður voru til dæmis jafnréttismálin undir hatti fjölskyldunefndar og nú voru þau færð yfir í þessa nefnd. Og þetta er náttúrulega gríðarlega mikilvægur málaflokkur. Og ég get ekki heldur tekið undir það að ef það er ekki mál þá á ekki að funda. Það snýst ekki allt hér sko, ég held að þetta er svona nefnd sem við verðum bara að hafa alltaf þessi gleraugu á okkur og þessi nefnd á að minna okkur á það. Og ég held að auðvitað er þarna, þetta er ný nefnd, það er mikið af nýju fólki og ég ætla bara líka að taka bara ábyrgð á þessu að við kannski áttum að íta aðeins við þeim, en við sem erum hérna búin að vera lengur og erum veitari en ég held að þetta sé nú engin skaði skeður, þetta eiga nefndirnar að virka og þannig viljum við að kerfið okkar virki og þessi málaflokkur gríðarlega mikilvægur og ég ítreka það. Þarna eru jafnréttismálin okkar og þarna eru lýðræðismálin. Ég held að við bara hér sem bæjarstjórn þurfum svolítið að minna okkur á og að þessi nefnd sé til og búin að vísa til hennar og það var ástæða fyrir við breyttum. Og þess vegna náttúrulega bara vona ég að þetta nefndi komist í gang og einmitt að þessi stefna verði til. Ég veit að þau eru að fara að hefja þessa vinnu í stefnumótun og það er nóg að gera á öllum sviðum hérna hjá okkur. Takk. Já, það er einn af maður núna, það er bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, ég kem hérna upp undir umræðum lýðræðis og mannréttindanefndina. Já, það er liðinn langur tími og ég held að sé ekki vegna þess að nefndin ekki geta fjallað eitthvað. Þetta er mínu viti veltur líka mikið á formanni nefndarinnar, hvað hann er aktífur að kalla saman og nýta sér þann stuðning sem ég veit hann getur fengið hérna frá stjórnsýslunni til þess að fá sem sagt fundarefni, fá verkefni fyrir nefndina og
þetta er engin smá málaflokkur undir að mínu viti. Þetta er náttúrulega lýðræði, eins og kemur fram í nafninu, lýðræðis- og mannréttindanefnd. Þetta er lýðræðismálin hjá okkur. Þetta er stjórnsýslan og gegnsæi, eins og segir í lýðræðisstefnunni í fyrsta kafla. Ekkert smá mál, og nefndin geti til dæmis fjallað það sem að mætti laga hérna hjá okkur. Ég held að við getum, mér finnst það allavega, við getum laga til dæmis vinnulag í kringum birtingu fylgiskjala með fundargerðum. Það fjallaði það í lýðræðisstefnunni, og við erum allt og kærulaus og svona eitthvað hipsum haps með það að mínu viti. Þannig að við getum tekið okkur á þar, og ekki bara sko lýðræðisnefndin, heldur við bara í nefndunum almennt að við gaumgæfum þetta atriði betur þegar við erum að klára fundi, hvað gögn við birtum út á gáttinni, og meginreglan, út á heimasíðu Mosfellsbæjar, meginreglan eins og allir þekkja er að við birtum öll fylgiskjöl nema eitthvað, og þannig að við kannski getum tekið okkur á þarna. En forseti, ég ætla pínulítið að fá að misnota mér aðstöðu mína, vera komin upp undir umræðum lýðræðisnefnd og bara varpa því fram í salinn. Sko, við erum líka með aðra nefnd sem að ég hef séð afskaplega lítið af, en tel mikilvæga, og ég held að við séum öll sammála það er ungmennaráð. Það hefur lítið sést til þess, þannig að ég sendi það nú bara svona út í geiminn að við köllum svolítið á ungmennaráð og fáum þau að borðinu, og þar getum við aftur hjálpa til. Við erum kannski heldur ekki nógu dugleg, kannski við þetta borð að varpa til þeirra sko, verkefnum. Þannig að við getum líka litið í einrann og ábyggilega bætt fullt af hlutum. En forseti, svo mörg voru þau orð lýðræðisnefndina með viðhengi sem hét ungmennaráð, eða heitir. Já. Nú, það er ekki fyrir að mældarskrá, þannig að það er komið að því að greiða atkvæði þessa fundargerð frá Lýðræðis- og mannréttindanefnd frá 27. maí. Þessi staðfesta hana er beinir að réttu bönd, og hún er staðfest með 9 atkvæðum. Og nú ætlar forseti að gera stutt fundarhlé.
Við hefjum það fund að nýju, við erum komin að skipulagsnefnd Mosfellsbæjar sem hélt fund 5. júní á fundi númer 516. Að venju var dagurinn þykir snemma, klukkan 7 árdegis. Mörg mál, ég gef orðið laust. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson er beðinn orðið. Forseti bæjarfulltrúar, kemur undir máli nr. 55, Egilsmói 12, umhverfisverndarsvæði. Þar var tekið fyrir erindi landeiganda Egilsmói 12 vegna framkvæmda og girðinga innan hverfisverndar. Þetta erindi var lagt fram og þetta var einnig tekið fyrir á fundi nr. 209 hjá umhverfisnefnd Mosfellsbæjar. Málið fjallar beiðni frá eiganda lóðarinnar til þess að girða þarna meðfram ánni, meðfram Suðurá, við Egilsmóa, vegna framkvæmda og starfsemi sem að þarna er komin upp, sem er í formi hundageymslu og erindi til skipulagsnefndar var að óska eftir því að fengist að girða þarna innan þessa svæðis og sem að var hafnað að skipulagsnefnd, en ég ætla að fá að lesa hérna upp bókun bæjarstjórnar undir þessu máli, þar sem að kemur fram að bæjarstjórn Mosfellsbæjar felur umhverfissviði Mosfellsbæjar að fylgjast með að framkvæmdir og starfsemi hundageymslu á lóðinni Egilsmóa 12 í Mosfellsdal séu í samræmi við hverfisvernd Suðurár. Bæjarstjórn bendir á að leyfi fyrir starfsemina er í auglýsinga og umsagnarferli hjá heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis, en óheimilt er að hefja starfsemi áður en starfsleyfi hefur verið gefið út. Óviðunandi er að starfsemi sé hafin á lóðinni án starfsleyfis. Talsvert hefur borið á kvörtunum vegna starfseminnar nú þegar og hvetur bæjarstjórn heilbrigðiseftirlitið til þess að fylgja málinu eftir og kanna meðal annars hvort starfsemin hafi í för með sér ónæði vegna hávaða eða mengun í Suðurá vegna úrgangs frá dýrunum. Þetta er sem sagt bókun bæjarstjórnar Mosfellsbæjar sem að fer þá til inn á umhverfissvið og hún verður þá einnig send til heilbrigðiseftirlits Kjósarsvæðis. Takk fyrir. Já, nú sendir hann til hittara við orðið laust tillöguna eða bókunina, tillögabókun sem að bæjarfulltrúi Ásgeir las upp og auðvitað málið sjálft. Ég gef orðið laust, 15 mál, Egilsmói 12, hverfisverndarsvæði. Mér langar að segja örfá orð hérna. Það kom nú margt frammi hjá bæjarfulltrúi Ásgeiri sinni hvað málið snýst. Þarna er mjög sérstakt mál, skulum við segja, og hérna ekki bara í Mosfellsbæ, þetta er líklega á Íslandi. Þarna er hundabú, sleðahundar, huskyhundar sem að koma, þarna eru þetta í geymslu hjá eigendum og íbúum. Það er mjög margt að huga mjög mörgu, þetta er dálítið nýtt þarna og ekki síst að bæði náttúrunni og íbúum. Þetta snýst dálítið það. Þarna er hverfisvernd eins og kom hér fram áðan, Suðurá rennur þarna hjá Garði og þetta er mjög stutt frá árbakkanum, þá snýst þetta bæði aðgengi fólks meðfram ánni, líka fráveitumálin og síðast en ekki síst þá snýst þetta hávaða eða hundagelt sem getur verið á öllum tímum sólarhrings og ég get staðfest að frá íbúum sem hafa haft ála mér, íbúum í Mosfellsdal, verið mikið ónæði þegar þeir eru nú ekki með neina sérstakt almanak á hundagelti hérna, þessu ágætu hundar. En þannig ég stuði þessa bókun og hérna þegar þetta þurfum við að taka sérstaklega föstum tökum. Starfsleyfið, umsóknin liggur fyrir, umsóknarfrestur er til 16. júní eins og ég hef skilið það og boltinn er svona að segja liggur svolítið hjá heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis. Orðið er þá laust þetta mál. Það er hérna í kveðis engin ljós, þá er nú kannski rétt við þurfum kannski að greiða atkvæði þessa bókun, er það ekki rétt? Og við gerum það bara núna og þeir sem staðfesta þessa bókun og samþykkja þessa bókun sem bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson las, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er þetta mál útrætt að sinni, 15 mál,
orðið laust öll hinn málin eða bæjarfulltrúi vilja ræða eitthvað. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir fyrsta máli sem heitir Leirtangi 10, kæra vegna útgáfu byggingarleyfis. Og eins og þið sjáið að þá var ég þarna með ákveðna tillögu sem náði ekki brautargengi að við héldum að okkur höndum í þessu máli og værum ekki með frumkvæði í því að óska svokallar endurupptöku fyrir úrskurðarnefndinni þetta mál. Og ég geri held ég ágætlega grein fyrir því í bókun minni þarna en ég vildi sem sagt enga síður forseti fá svona aðeins að hnykkja á því hérna. Og ég, eins og kemur þarna fram í bókunni að mér finnst það svona, og ég sagði það við félaga mína í skipulagsnefndinni og við þá embættismenn sem þann fund sátu að mér þótti og þykir skjóta svolítið skökku við að þegar kemur svona úrskurður að þá skuli sem sagt allt í einu vera komið í gang bara samtal við þann sem kærður var eða þann sem fekk byggingarleyfið og úrskurðarnefndin ógilti einhvers konar endurupptök á því og svo framvegis. Þannig að ég vildi frekar fara þá leið og kom ekki fram í þessari bókun minni hérna. Þá vildi ég fara þá leið að ef að umsækjandinn byggingarleyfið sem var úrskurðað ógilt að ef hann vildi sem sagt hefja málið aftur og leita hófana undir nýjum vinkli og með ný gögn að vopni og svo framvegis að þá væri það að mínu viti miklu eðlilegra og þá væntanlega ef að svo hefði farið að þá þyrfti viðkomandi að óska eftir deiliskipulagi fyrir lóðina, svæðið, botlangan eða hvað þetta heitir. En það sem að nefndin kemst úrskurðarnefndin kemst að þeirri niðurstöðu að grenndarkynning hafi ekki verið heimil vegna þess að frávikið frá næstu lóðum í nýtingarhlutfall var of mikið. Þannig að þetta tillaga mín að sitja hjá náði ekki fram að ganga þannig að þetta var niðurstaðan að fela skipulagsnefnd feli lögmenn Mosfellsbæjar og óska eftir að málið verði endurupptekið og að bjóða húseigandanum einhvers konar samstarfi eða bjóðum upp í dans eins og ég kalla það. En hvað það bara kemur í ljós og hvernig þessu reiðir af. Ég vildi bara svona aðeins og gera grein fyrir þessu forseti. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur orðið, gjörðu svo vel ekkert fyrsta mál. Leirtangi 10 kæra vegna útgáfu byggingarleyfis. Eitt það í fundarboði. Forseti, það mál nr. 1 eins og framkom, Leirtangi 10 kæra vegna útgáfu byggingarleyfis. Bara örstutt þetta. Ástæðan fyrir því að við samþykktum ekki þessa bókun fulltrúa Vina Mosfellsbæjar í altså tillögu fulltrúa Vina Mosfellsbæjar í skipulagsnefnd einfaldlega svo í mjög stuttu máli að það sem gerði það að verkum að úrskurðarnefndin hafnaði eða hún hafnaði þessu máli og vísaði því frá. Það var byggt á því að það var lagt upp með málið með röngum gögnum frá Mosfellsbæ sem að laut að því að nýtingarhlutfallið sem að var talað í þessu það var miklu meira heldur en var í rauninni að ræða sem gerði það að verkum að þeir úrskurðarnefndin tók ekki afstöðu til málsins sem slíks heldur vísaði því frá þar sem að nýtingarhlutfallið væri allt of hátt en það var bara rangt. Það fór inn röng gögn frá Mosfellsbæ og þá fannst okkur það vera góð og sanngjörn stjórnsýsla að það sem að málinu hafi verið vísað frá vegna mistaka sem urðu hér fyrir mörgum árum síðan á umhverfissviði að þá fannst okkur það sanngjarnt að bærinn hefði milligöngu það að þetta mál yrði endurupptekið þar sem að ef að húseigandinn hefði þurft að gera það sjálfur og einn sem hefði alveg verið líka rök í málinu þá hefði hann þurft að ráða sér lögfræðing og það hefði kostað hann talsvert mikið fé en þar sem að bærinn gerir þetta að þá kostar það ekki nein útgjöld
og með það fyrir augum til þess að við erum að reyna að þjóna okkar bæjarbúum sem best, að þá töldum við að þetta væri sanngjarnt og að þetta gert með þessum hætti að bærinn myndi óska eftir þessari endurupptöku ásamt á húseigandanum og það var niðurstaða af málinu eftir að lögmenn bæjarins hefðu farið í gegnum það. Vildi bara koma þessari hlið málsins til skila, forseti. Takk fyrir. Já, forseti gefur orðið laust um fyrsta mál. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti og getur bæjarfulltrúar og tilherendur aftur. Við erum að hafa, þetta verður að vera rétt, það er einhver misskilningur gangi þarna. Sem sagt, ákvörðunin byggingafulltrúa, hún er felld úr gildi. Hún er engin mistök eða eitthvað svona, hún er bara felld úr gildi að veita byggingaleyfið og það var umsækjandi sjálfur sem að senda inn gögnum. Þau kom ekkert frá Mosfellsbæ. Hann kemur með byggingaleyfis umsóknina og styður hana teikningum og hvað heitir það, magtöluskrá, heitir nú ekki skráningatöflu, fyrirgefið. Þannig að það kom frá honum. Þannig að hafi verið einhver feil í því, þá var hann kominn frá umsækjandanum. En ég hef ekki rannsakað það per se, en ég bara sá byggingafulltrúi kemur með þetta inn til okkar á sínum tíma og biður okkur þetta vegna þess að það er ekki deiliskipulag á svæðinu og hvað við viljum gera og svo framvegis. Þannig að, og byggir náttúrulega sína vegferð inn til skipulagsnefndar á því að hann er komið með byggingaleyfis umsókn í hendurnar og hann getur ekki tekið hana til efnislegrar meðferðar fyrir að hann hefur aðaluppdrætti í höndunum og þessa margumtöluðu skráningatöflu sem er svona stjórnarskrá byggingarinnar. Þannig að það er þá bara feill í henni sko, ef svo er. Nú ég fór síðan bara inn á skrá.is og skoðaði hinn húsinn og sé ekki annað en að þau séu bara með því þeirri stærð og bæði hússins og fermetra lóðarinnar og þar af leiðandi nýtingarhlutfallið eins og við fjölluðum í nefndinni og samkvæmt mínum útreikningum að þá er 42% frávik. Þannig eins og ég sagði í nefndinni, það er svona kannski 5–10%, það er kannski eitthvað sem menn geta sætt sig við. Kannski hefði úrskurðarnefndin sætt sig við það ef þetta verið einhvers staðar því bili. En þeir segja sér vikið svo verulega frá að þeir fella þetta úr gildi. Forseti, ég má bara lesa, ég ætla nú ekkert að fara, ég vil ekki stæla mikið við ágætan félaga minn í skipulagsnefndin en rétt verður samt að vera rétt og menn verður að skilja þetta. Ég vitna í úrskurðinn, telja verður að með umþrættu byggingaleyfi sé vikið svo frá nýtingarhlutfalli því sem almennt gerist á grannlóðum á svæðinu að óheimilt hafi verið að grenndarkynna umsóknina. Þetta er bara megin atriðið, það var óheimilt og það er vikið svo verulega frá og það er í mínum huga sko 42%, það er verulega frávik. Þannig að bara svona til að halda þessu til haga og eins og ég segi, ef það hafi verið einhverjir gallaðir pappírar, þá hljóta þeir hafa komið með umsóknina á sínum tíma. Ég get ekki skilið það að byggingafulltrúi hafi dregið eitthvað upp úr sínum skúffum, eitthvað gamalt og úrelt sem að stenst ekki tímans tönn og er eitthvað athugavert við. Það er ekki þannig, hann bara vinnur eftir mjög skipulögðum farvegi og móttekur umsóknirnar og hann hefði ekki tekið þetta til afgreiðslu hann ekki komið með þetta inn til okkar ef hann ekki verið búinn að fá aðaluppdrætti, svo kallaða, og skráningatöfluna. Það er algjört skilyrði fyrir því að hann hreyfi sig hænu fett, og hún kemur, forseti, frá hönnuðinu hverju sinni. Það er ekkert sem að Mosfellsbær býr til, en bara svona til þess að skerpa á þessu, takk fyrir. Já, það hefur nú enginn kvassi hljóðs þetta mál frekar, það er að segja fyrsta mál. Þá erum við búin að ræða 2 mál þarna í þessari löngu og viðamiklu fundargerð og við erum ennþá laust í öll hinn. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Sveinn Óskar. Takk, forseti.
Ég kem til liðnum 5.17. Það er að ræða yfirskrift þessara liðar er hérna ábending umferðaröryggi í Helgafellshverfi. 5.17. Og ég ætla nú ekki að fara langt í þessu máli. Ég er bara hugað að lesa bókun sem þarna er og fulltrúa M-lista í skipulagsnefnd. Með leyfi forseta. Bókun fulltrúa M-lista umferð í Helgafellshverfi er mikil og mun aukast. Það hlýtur að vera forgangsmál hjá bæjaryfirvöldum að koma á vegtengingu austan úr hverfinu eins og upphaflega var áætlað og standa þannig við skuldbindingar sínar gagnvart íbúum hverfisins. Meira var það nú ekki. Ég að öðru leyti mun greiða atkvæði með þessu, enda bókunum stendur, en með leyfi forseti ég má minnast á 3 mál hérna sem að þyrfti að kjósa sérstaklega eða mér langar að benda bara á það. Af því að sem þú óskar eftir að þið kosið sérstaklega? Já. Það er númer 512, Kvíslartunga 5. Ég ætla bara að fá að tekka á því hvort að því að það endur að stund þetta liðinni, hvort það sé ekki örugglega Kvíslartunga 5, 512. Ok, það eru á 525 og 526. 512, 525 og 526. Ok. Það eru skættir afgangræslu þar. Við skulum halda það áfram bara með eitthvað sem við ræða þetta 17. mál sem að Bæjarfulltrúi Óskar var að tala Óskar Sveinsson er búinn að rauð, gjörðu vel og gjörð. Ábendingum umferðaröryggi í Helgafellshverfi. Takk fyrir það. Ég kem hér upp undir þessu máli sem stendur heitir ábendingum umferðaröryggi í Helgafellshverfi. Öll erum við nú sammála það að það viljum við hafa sem mest og best. Og þarna kemur fram í bókun fulltrúa M-lista í skipulagsnefnd að umferð í Helgafellshverfi sé mikil og mun aukast og það sé forgangsmál hjá bæjaryfirvöldum að koma á vegtengingu austur úr hverfinu eins og upphaflega var áætlað og standa þannig við skuldbindingar sínar gagnvart íbúum hverfisins. Það er alveg hárrétt að það er á skipulagi í Helgafellshverfi er vegtenging austur úr hverfinu og þess má geta núna í nýsamþykktu deiliskipulagi fyrir áfanga 4 að þá mun þessi vegbútur austur úr hverfinu, hann mun lengjast og þar af leiðandi styttast það sem eftir er af honum. En til þess að geta gengið frá málinu endanlega að þá þarf að semja við landeigendur sem að eiga land fyrir innan Helgafellshverfi þar sem að þessi vegtenging á að koma og eins og við vitum að þá fengum við skýrslu frá Eflu varðandi umferðarþunga og annað slíkt í Helgafellshverfi sem var kynnt hér í vetur og það var niðurstaða í þeirri skýrslu að þau mál eru í ágætis horfi. Vandamálið er það að þeir sem að keyra og hratt í þessu hverfi, alveg eins og öllum öðrum hverfum Mosfellsbæjar, eru fyrst og fremst íbúarnir. Þannig að það er nú kannski hæg heimatökin að hvetja fólk til þess að virða umferðarreglurnar. En ég vil bara benda á í þessu sambandi eins og kemur fram í afgreiðslu málsins í skipulagsnefnd þar sem erindinu að vísa til yfirstandandi skoðunar og umferðaröryggi í Helgafellshverfi hjá umhverfissviði. Þá fellur þetta mjög vel undir þá vinnu. Þar er verið að skoða meðal annars varðandi hraðahindranir og þar er verið að skoða merkingar, þar er verið að skoða gangbreytur og annað slíkt og að sjálfsögðu eins og við höfum áður nefnt hér er það forgangsatriði hjá okkur hér bæði meira og minni hluta að tryggja umferðaröryggi í öllum hverfum og þetta verður tekið undir í þessari vinnu og vonandi náum við að takmarka þá bæði umferðarhraðan og síðan með aukinni uppbyggingu á hverfinu við áfanga 5, Helgafellstorg og fleira þá mun þessi vegur koma í fyllingu tímans. Takk fyrir. Já, orðið er laust. 17. mál, það er Bæjarfulltrúi Kolbrún hefur beðið orðið. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. 17. mál. Já, varðandi umferðaröryggi í Helgafelli sem er náttúrulega mjög mikilvægt mál og
gott að hafa orð á þessu, en ég vil líka benda á að sko umferðarmagn og umferðaröryggi er ekkert endilega, þarf ekkert endilega að sko fara illa saman. Það er alveg hægt að tryggja öryggi fólks þó umferðarmagnið sé mikið. Það er umferðarhraðinn sem er hættulegastur. Og ég held að þetta sé í rauninni tvö mál. Þegar ef að vera að tala um sko aðra leið út úr hverfinu sem að mér finnst vera alveg eins og við höfum rætt og sannarlega á dagskrá á hvenær sem það fer á dagskrá hjá okkur, það kannski ekki forgangsmál akkurat núna. En mér finnst bara fyrst og fremst, eins og formaður skipulagsnefndar nefndi, að þetta snýst umferðarhraða. Er þetta vandamál út af því að menn þurfa að umferðin gengur of hægt út úr hverfinu, því eru of margir bílar? Það er gríðarlegur fjöldi af börnum í Helgafellshverfinu, mikið af ungum fjölskyldum og í mínum huga snýst þetta ekki það að komast sem hraðast og fyrst út úr hverfinu. Þetta snýst það að allir fari umferðarreglum. Og mér finnst þetta skrítið erindi, það er að biðja veg til að bæta umferðaröryggið. Umferðaröryggið snýst það, og svo ég endurtaki það er bara að allir fari eftir öllum reglum. Við silumst hér út úr öllum hverfum á 30 km hámarkshraða og það er út úr öllum götum í öllum hverfum Mosbæjar. Og við erum öll að skríða hér upp úr öllum holtum og töngum á lágmarkshraða og það á líka við Helgavelli. Vandinn í Helgavellinni er Helgafellsvegurinn sjálfur sem þetta er brekka og það er keyrt gríðarlega hratt niður. Og þarna er mikið af börnum eða mörg börn sem fara niður sem betur fer stíginn í átt að niður á Stekkjarflautina og straumurinn á börnum það niður alla daga upp og niður þennan stíg og stundum þá svitnar maður bara að horfa á það hvað ökumenn keyra hratt niður Helgafellsveg og nú skora ég bara á íbúasamtökin Helgavelli að ræða þetta og það er gríðarlega öflugs íbúasamtök og mér finnst þetta algjörlega tvö ólík mál. Það að fara að fjalla um veg út úr hverfinu og hitta hvernig ökumenn haga sér inn í hverfinu. Og það er mikið af flutningabílum og atvinnubílstjórum sem fara þarna og mér finnst þeir miklu varkárari og ég held að það sé búið að skamma þá gríðarlega og þeir eru mjög meðvitaðir. Verktakarnir sem eru þarna frá að vinna upp í fjórðafleka, það er allir að vanda sig en mér finnst bara svona einn og einn bíll sem og það er svona milli 5 og 7 á daginn er gríðarlegur hraði upp á niður Helgafellsvegi. Það hefur ekkert með það að gera að fólk komast ekki út úr hverfinu sínu örugglega. Þetta er það sem ég vildi segja umferðinni í Helgavelli. Takk. Orðið er laust í 17. mál og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, þetta var ágætisræða. Hún fyllir samt ekki alveg upp í vandann. Það getur komið umferð á óvart, aftanakeyrsla, þá getur bara myndast tappi. Þá þarf fólk að hafa aðra leið til að fara. Í annan stað þá er fólk allavega og það ef að þrengir að þá fara menn frjálslega með umferðarreglum. Það er bara hér eins og annar staðar. Þrengir að? Já, til dæmis í ófærð þá veit maður til þess. Þegar ég var í foreldrasamfélaginu og mjög mikil vandi á Reykjavegi sem dæmi þegar skólabíllinn var að aka og stoppa að stóru bílarnir keyrðu bara framhjá og fóru mjög óvarlega á stórum jeppum og þetta var rætt þetta til dæmis að það er oft þannig að bara fólk er að brjóta umferðarlög vegna þess að það er að koma sér að eitthvað stað eða það er bara að hugsa öðruvísi en reglum að segja. En þegar verður tappi í þessari götu, þá þarf allt þetta hverfi að koma sér eitthvað aðra leið. Það skiptir máli að vera með B-plan eins og bara annar stað í bara daglegu amstrið. Maður þarf að vera með annað plan, sérstaklega í umferðinni. Það er bara ein leið sem er með þessum hætti út úr hverju. Hún getur stíplast með mjög einföldum hætti. Já, við heldum áfram með 17. mál. Kolbrún Þorsteinsdóttir, við höfum orðið á þér. Gjörðu svo vel. Bara benda
bæjarfulltrúa Miðflokksins á það að við getum ekki staðið hér í pontu og talað um það að við samþykkjum það að brjóta umferðarlög. Það er ekki í lagi. Og ökumenn sem að keyra fyrir aftan skólabíla eiga ekki að taka fram á skólabílum. Ég held að það væri alveg klárt mál og alls ekki strætó heldur. Ég held að þetta vissu allir. En það sem ég ætla að segja, það er oft á tíðum eru sko einhverjar malbikunar viðgerðir ýmislegt í gangi í Helgafeldsveginum og bílar komast framhjá. Umferðarteppan í Helgafellinu er ekki umferðaröryggis vandamál. Það er bara það að það er einhver kall á einhverju bíl sem kemst ekki nógu hratt og það umber ég ekki. Þannig að það verða allir að bíða, þú verður að bíða eftir skólabílnum, þú verður bara að fara hægar, veginir eru ruddir vel hérna hjá okkur og ef það er einhver snjóskafl eða eitthvað slíkt, þá er iðulega búið að moka það mjög snemma. Þannig að ég held að sko þessi málflutningur og það að samþykkja það sé bara að lægja brjóta umferðarreglur, umferðaröryggi hérna í Mosfellsbæ er gríðarlega mikilvægt. Við búum við hérna Vesturlandsveg, við búum við hérna alls konar vegi og við eigum sem foreldrar og fullorðið fólk hérna í þessum bæ að aka eftir aðstæðum, líka í Helgafellinu. Forseti, fundarstjórn. Já, það er beðið orðið fundarstjórn forseta. Misnotkun. Ítreka að það er þetta bara fundarstjórn forseta. Já, Gjör svo vel. Forseti, mér þætti vegna ef að forseti myndi áminna fólk að fara ekki með ósannindi eins og hér. Ég var ekki að tala forseti, að ég vildi að fólk brýti reglu. þú sagði það. Ekki takja maður þar. Forseti, og mér þætti vænt að það er gert athugasemdir við svona aðdróttanir sem að standast ekki skoð og í annan stað að tala niður til karlmanna á stórum bílum er ekki viðeigandi. Frekar en að tala illa kvenfólk og segja að þeir séu svona hinsegin. Mér finnst forseti í að svona taka upp smá gleru hérna, svona kynjagleru og reyna að setja ofan í svona tal. Já, forseti vil nú árétta, en við höfum gert áður hérna á mínu sæti, það er ekki hlutverk forseta að leiðrétta bæjarfulltrúa eða vera á annarri skoðun. Hann getur í vísu gert það og tala það sem almennur bæjarfulltrúi. Það var þá einhver staðreyta hérna villa sem að kemur fram hjá bæjarfulltrúum, en hann er komin langt út fyrir hlutverk ef hann er að leiðrétta það sem einhver segir hérna úr pontu. Það er bara ekki hlutverk forseta. En ég lít svo á að 17. mál umræðu það sé lokið og orðið er ennþá laust þessa miklu fundargerð. Það hefur kveðið sig ekki frekar hljóðs, þá er umræðan lokið hana. Það hefur verið beðið að greiða sérstaklega atkvæði 3 mál. Það er mál nr. 12, Kvíslatunga 5, breyting á deiliskipulagi. Mál nr. 25 og 26. Ég tel rétt að bara gera það. Þannig að ég les nú niðurstöðuna í einstökum málum áður en við greiðum atkvæði. Það var fyrsta lagi 12. mál, Kvíslatunga 5, breyting á deiliskipulagi. Niðurstaða skipulagsnefndar var svohljóðandi. Fulltrúi M-lista situr hjá, skipulagsfulltrúa falið að vinna drög að svörum við innsendum athugasemdum og leggja fram á næsta fundi skipulagsnefndar. Þeir sem staðfesta þessa niðurstöðu skipulagsnefndar eru bara rétt upp hönd. Það má við sjá aðeins hérna áður alveg hvað má ekki. Það voru 8 atkvæði með, það er 7 atkvæði með, einhverja móti. Það eru 7 og 2 sitja hjá. Það er ekki rétt. Þá höldum við áfram með þessa atkvæðagreiðslu, þar að segja fyrst einstök mál. Við förum næst í mál nr. 25 sem heitir Borgarlína, breyting á aðalskipulagi Reykjavíkur og Kópavogs. Niðurstaða skipulagsnefndar á fundinum var þessi: fulltrúi M-lista situr hjá, skipulagsnefnd gerir ekki athugasemd við erindið. Þessi staðfesta niðurstöðu skipulagsnefndar er rétt upp hönd. Einhverju móti. Þessi niðurstaða er staðfest með 8 atkvæðum. Síðan er næsta mál, það var líka tengist borgarlínunni, það mál nr. 26. Borgarlína, matsáætlun, Ártúnshöfði, Landstrygg, Hamraborg. Og niðurstaða nefndarinnar var svohljóðandi. Já, var hann bara sama og í hinu málinu, fulltrúi
M-lista situr hjá, skipulagsnefnd gerir ekki athugasemd við erindi þessi staðfesta þessa, niðurstöður benna rétt hönd einhverju móti, það eru 8 hendur á lofti. Þá er þessi mikla fundargerð búið að afgreiða hana, en það verður óskað eftir fundarhléi og við gerum fundarhlé.
Við hefjum þá funda 9 og við erum ennþá að ræða fundargerð skipulagsnefndar frá 5. júní. Það er að segja að við erum eftir að greiða atkvæði fundargerðin í heild sinni að fráteknum 3 málum sem við greiddum atkvæði sérstaklega Þessi staðfesta fundargerðina í öllum þessum málum, þetta þeir sem við greiddum atkvæði áðan, það Benni Réttursland, það 9 hendur á lofti. Þá það búið. Þá förum við í næstu nefnd sem umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, fundur númer 209, hélt fund 28. maí síðastliðinn, 6 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Afsakið fyrirgefið forseti, en hvað? Já, það sem sagt umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, orðið laust fundargerðina, einstök mál þar. Ég langar að, meðan það er eftir að skoða hérna málið, þá langar maður að taka ástættu mál sem fyrsta mál. Friðlandið Varmárós og endurskoðun á mörkum. Þetta hefur nú verið áður á dagskránni hérna í umhverfisnefnd. Ég held að það sé að gerast þarna góðir hlutir. Það er að segja að það er ákveðið friðland við Varmárósa sem síðast uppalega ákveðna plöntu sem það óx og vex. En nú uppi hugmyndir að stækka það verulega yfir á Rósána þarna, Varmá og Kuldukvísl og hérna alveg allar 3 ár svo Leirvogs og líka sem fellur undir sjávar. Ég held að þetta sé besta mál, þetta í ákveðnum ferli, þetta gífurlega flókið mál alltaf, þetta kemur náttúrulega umhverfisstofnun kemur þarna að þessu. Þetta í svona ákveðnum farvegi undir svona forystu umhverfisnefndar Mosfellsbæjar. Þetta vildi ég segja fyrsta mál og ég vil þá ekki orðið fyrst þetta mál hérna, og annars Gunnlútur orðið fyrsta mál. Það heitir Friðland við Varmárós endurskoðun á mörkum. Já, ég ætla að taka undir með forseta bæjarstjórnar að þetta ágætis gangur í þessu máli og ég held að sé bara til bóta að stækka hérna Friðlandið þarna niður frá og minna náttúrulega bara á að það að þessi friðland þýðir ekki að það megi ekki fara þarna skiljiði, það ekki verið að loka þessu, heldur bara verið að stækka svæði sem við ætlum ekki að raska og svo býðum við, ég hef svona fyrirst þegar við farum ekki allir leiðir í Álfsnöð sko, en sjáum til hversu langt það fer, ég held samt ekki. En þetta bara í góðum gangi þessi vinna og ég held að séu hvorki meira minna en 3 fulltrúar frá Mosfellsbæ í þessum hópi, þannig að sjónarmiðin okkar hljóta að komast á framfæri. En forseti, ég ætlaði eiginlega að fá að tala um mál númer 3. Er einhver sem vil ræða fyrsta mál? Já, við skulum taka það og svo gefum svo aftur annars gera svo vel. Þorbrún? Já, takk forseti. Mér langar bara að taka undir þetta. Þetta er gríðarlega mikilvægt að fara í þessa friðun og ég vil bara segja það varðandi Leirvogi bara í heild sinni. Þessa ótrúlegu náttúruperlu hérna í Mosfellsbæ sem við allavega sem erum fæddum hérna síðustu öld og vorum náttúrulega hana niður frá öllum stundum og í hesthúsi nú þetta fer allt saman hvað þetta er ótrúlega dásamlegt svæði og mér finnst líka eins og á bæjarfulltrúi annars Sigurður sagði með varðandi það hvernig það má alveg vera þarna, friðlýsing þýðir ekki að þessi bannað að ganga svæðið. Við erum fyrst og fremst bara, þetta er náttúrulega bara náttúruvernd og þarna er hesthúsahverfið og hestamenn sem eru að ríða þarna og það er ekkert sem að banna það en ég vil bara segja það sko, ég er bara svo glöð með að við erum að hugsa vel Leirvoginn og við erum að huga vel að öllum þessari ótrúlegu náttúruperlu sem að Leirvogurinn er og ég bara er mjög ánægð með þetta framtak. Takk fyrir. Já, annars þú varst bara að beðja orðið. Umræðan lokið í fyrsta mál, forseti þannig á. Takk fyrir forseti, þið fóðu að ræða hérna aðeins mál númer 3, skemmd á göngustíg við Varmá hjá Eyrarhvammi og þarna voru lagðar fram til upplýsinga umsagnir ýmissa fagstofnana vegna fyrirhugaðra bráðabirgðalagfæringu göngustíg við Varmá og þetta eru bara allt fínar umsagnir og hægt að fara í þessi verkefni. En eftir stendur alltaf vandamálið við hérna sem að mér skilst að það sé einhver 1 eða 2
landeigendur, kannski bara einn, sem að hefur ekki verið viljugur til þess að ganga til samstarfs við bæinn lagfæringu á göngustígnum. Ég veit ekki til þess að ég vona að það standi til bóta þó að ég hafi ekki upplýsingar það. Ég vildi bara benda á þetta. Það er dálítið erfið aðstæða sem við erum í með þessa frábæru gönguleið sem upp með Varmánni. Þetta er bara yndisleg gönguleið. Að það er erfitt þegar að landeigendur ekki með okkur í liði til þess að ganga þannig frá gönguleiðinni að hún sé örugg og falleg. Við lausnum þriðja mál sem að bæjarfulltrúi Anna Sigríður var að ræða, skemmd á göngustíg við Varmá hjá Eyrarhvammi. Atkvæði séu engin hljóðs, þannig að umræðan það málið lokið. Það er ennþá laust og Anna Sigríður Gunnarsdóttir hefur beðið móðið, gjörðu svo vel. Forseti, þið eru bara dauðfeil, ég sé ekki fleiri nefndum. Bara aðeins varðandi mál sem við ræddum hér áðan undir skipulagsnefnd, þetta sama mál var á dagskrá umhverfisnefndar og ég vil bara eiginlega staðfesta það sem hér hefur komið fram í máli formanns skipulagsnefndar. Þetta voru umræður á sama grundvelli og var lýst þar, þannig að í raun og veru bókunni sem að bæjarstjórn samþykktu undir afgreiðslu skipulagsnefndar ætti alveg eins heima hér undir, en það er kannski óþarf að setja sömu bókunina tvisvar, þannig að ég sætti mig við það. Takk. Þetta var fjórða mál sem við ræddum undir skipulagsnefnd áðan. Engin kveðs í ljós það og engar hendur á lofti, þannig að forseti lítur á umræðan sem lokið þessa fundargerð. Við göngum til atkvæða og greiðum atkvæði. Þeir sem staðfesta þessa fundargerð er benna rétt upp hand. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Hér í upphafi fundar þá samþykktum við að taka hér fundargerð fræðslunefndar á dagskrá. Fundur sem var haldinn í gær. Það var nú eitt mál sem að liggur þar lá á að fengi afgreiðslu og það má bara upplýsa það að það var eingöngu þess vegna sem við erum að taka þetta svona með miklum hraði. Það er þessi málum með Klörusjóð. Þannig að forseti gera tillögu síni að við tökum það mál og ræðum það og greiðum atkvæði það en frestum þá fundargerðina að öðru leyti. Þannig að bæjarfulltrúar hafi þar á rótulís að sjá þá að skoða gögn og fleira. En við ræðum reglur Klörusjóð. Það er búið að auglýsa en það vantaði reglurnar og nú liggja þær fyrir. Og það er þegar einn bæjarfulltrúi búinn að biðja orðið. Stefán Ómar Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp, forseti, undir fundargerðinni bara yfirleitt. Við samþykktum að taka hana á dagskrá áðan, þannig að hún er á dagskrá. Hvort sem við viljum afgreiða svo bara eitt mál eða ekki, það er það annað. En ég ætla aðeins að fá að víkja máli mínu, forseti, með þínu leyfi, að tillögu sem var flutt í upphafi fundarins í gær. Og allt í lagi með það, tillagan sem sagt, ég má vitna beint í þetta, forseti, tillaga frá fulltrúa L-lista. Fulltrúa L-listans óskar eftir því að á dagskrá fundarins verði tekið með afbrigðum mál númer 2019-06-059 ytra mat á grunnskólum, Varmáskóla, en málinu var vísað til fræðslunefndar til kynningar á 1447. fundi 4. júní síðastliðinn. Þessi tillaga var síðan felld með atkvæðum D og V og C-lista. Allt í lagi það. Það er ekkert svona dagskrártillaga eins og við þekkjum. Það eru 2/3 hluta atkvæða til að komast á dagskrá. Þannig að atkvæðagreiðslan í sjálfum sér athugasemdalaus og samkvæmt reglunum. En fulltrúi okkar í fræðslunefndinni, hann segir mér það hafa orðið mikla diskússjónir það hvort hann mætti leggja fram þessa dagskrártillögu. Hún er of seint fram komin og eitthvað fleira í þessum dúr.
sem ég ætla nú ekkert að rekja hérna í smáatriðum, forseti. En ég vil bara minna á að þetta er bara ekki svona. Það er bara heimilt að í upphafi fundar að bera fram dagskrártillögu dagskrána sem það fyrir liggur eða tillöga dagskrá sem fyrir liggur. Það er strangt til tekið, forseti. Þá er þetta tillaga dagskrá þannig að fundurinn er settur og hann er annaðhvort þá búinn að samþykkja dagskrána sem hina einu réttu eða hann gerir einhverja breytingar á henni eins og við gerðum í upphafi þessa fundar. Þannig að mér finnst ekki gott ef hvaða fulltrúi sem er, alveg fyrir hvaða stjórnmálaflokk eða stjórnmálaafl sem er, ef menn þurfa að eiga í einhverjum orðaskiptum þennan skýlausa rétt. Það er ekki gott. Og sem sagt, það var þetta forseti sem ég vildi vegna þess að þetta er hér í inngangi fundargerðarinnar eins og eðlilegt að byrja á þessu. Ég vildi ítrekka þetta, að þetta er, sem ég vil ekki sjá þetta aftur. Við erum búin að takast á þessi mál og þetta er alveg klárt. Þetta er réttur þeirra sem sitja á fundin að bera þessa dagskrártillögu, forseti, eins og þú gerðir hér í upphafi þessa fundar okkar áðan. Ég vildi bara árétta þetta. Takk fyrir. Já, Má ég svara þessu eða? já, það er eiginlega fórsetilur rétt að fólk geti tjáð sig þetta mál síðan ræðið við svo Klöru og annars er þetta afgreiðslu, Já, eða. og svo kombrúm. Já, mér bara dettur, forseti, nú er ég að horfa á fundargerðina og eins og hún blasir við mér í fundargáttinni, ég fer ekki inn á fundargerðina sjálfar, þar birtist ekki þessi tillaga og þessi afgreiðsla. Maður þarf að fara alla leið inn á fræðslunefndar fundargerðina til þess að sjá þetta, þannig hefði Stefán Ómar ekki komið í pontu og rætt þetta mál, það hefði ég ekki hugmynd fyrir en ég væri búin að hitta minn fulltrúi fræðslunefnd, skiljiði. Þannig þetta er eiginlega tæknilegt mál sem ég er að tala að þarna er hluti af fundargerð fræðslunefndar sem kemur ekki inn til okkar á okkar fundarboð. Þannig ég veit ekki alveg hvernig ég ætla að halda áfram með þetta, ég hef ekki lausn á þessu, ég eiginlega beini þessu til lögmanns að skoða þetta líka eins og við vorum að ræða áðan varðandi lýðræðis- og mannréttindanefndina, þar vantaði heilan dagskrárlið inn á. Já, Kolbrún og síðan Valdimar þetta mál á fundi fræðslunefndar. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Varðandi tillögu frá fulltrúa L-listans inna í fræðslunefndinni og ég tek það fram, við þurfum ekkert að taka fram hvaða stjórnmálaafl eða hver það er. Það eiga allir sama rétt að sjálfsögðu. Þarna var að ræða mál sem var vísað til fræðslunefndar en var ekki tekið fyrir á fundinum núna en verður sannarlega tekið fyrir næst. Og þetta er svolítið stórt mál og mér fannst til dæmis þegar við höfum tekið inn mál inn á fundi hjá okkur hérna inn í bæjarstjórn þá hefur nú verið sendur póstur og látið vita kannski með einhverjum fyrirvara. Þannig að mér fannst að ég var nú bara svona að tala við fulltrúan í áður en að fundur hófst og satt best að segja að það kom þetta mér mjög mikið á óvart. Það var nú kannski eiginlega það sem gerðist þarna og ég spurði viðkomandi af hverju hann hefði ekki þá allavega hringt í mig í dag eða rætt við eitthvað sem komið. Ég fannst það er svona ákveðið vinnulag sem við notum líka. Við þurfum líka að leyfa fólki að undirbúa sig þó að verkinu með einhverjir klukkutímar. Þannig að svona stórt mál sem að sannarlega var vísað til fræðslunefndar og ég tek fram að það fer inn á næsta fund. Þetta komið bara svo óvart og ég var eiginlega mest hissa heldur en nokkuð annað að þessi beiðni hefði komið fram. Mér fannst það ekki sanngjarnt gagnvart fundarmönnum að þetta mál yrði tekið fyrir og fannst þetta eiginlega bara með svona, já, það er þannig mál að ég var eiginlega, vissi ekki alveg hvernig ég átti að bara snúa mér í þessu máli, bara
til að gæta einmitt jafnræðis í öllum hópnum. Og auðvitað kemur hann kom hann með tillöguna og hún var felld og af því að við viljum náttúrulega að fólk geti undirbúið sig betur og mér fannst þetta svona, miðað við svona hvernig takturinn í fræðslunefndinni, að þá fannst mér þetta svolítið svona, kannski ekki alveg í takt. Þannig að hefði fólk kannski fengið að undirbúa sig einhverja klukkutíma, það hefði verið betra. En þetta vísar til kynningar sem náttúrulega alveg rétt, en það hefur ekkert með það að gera að ég sé að það hafi verið eitthvað, ég hafi eitthvað ætlað mér að brjóta á fulltrúa öllistans eða eitthvað slíkt. Ég bara, enda fórum við síðan bara rétta leið og ég eiginlega var að segja að þetta kom svolítið flott upp á okkur sem stjórnuðum fundurum, okkur allar, 3 ár. Sem bæði ritara og mér og þetta Lindu Ungart fræðslustjóra. Þannig að við vorum svona, já, þannig að svo náttúrulega kemur málið inn á dagskrá eða inn á sem tillaga og það er fellt og ég var svona kannski að reyna bara að fá fulltrúa öllistans til að já, svona kannski skilja líka sjónarmið allra hinna fundamanna. Það var kannski þess vegna sem að ég brást svona við. Takk fyrir. Ég bara rétt að árétta athugasemd bæjarfulltrúa Stefáns Ómars snýst fyrst það að þetta var ekki bókað. Sem sagt, er það ekki rétt bæjarfulltrúi Stefán? Þetta kom ekki fram í fundargerðinni. Það var þetta kemur ekki fram hjá okkur. Þetta kemur fram í fundargerðinni sjálfri, en ekki sýnin og okkar í bæjarstjórn. Já, með málinu í fræðslunefndinni. Það er ekki talað um það. Já. Já, það kemur ekki það er ekki allir sýnilegt. En það eru 2 búin að biðja orðið þetta mál, áður en förum að tala Klörusjóð. Það er bæjarfulltrúi Valdimar og síðan Rúnar Bragi. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir forseti. Bæjarfulltrúar. Fulltrúi C-lista greiddi atkvæði á móti þessari tillögu og akkúrat á þeim forsendum sem nefndar voru hérna á. Til að leiðrétta misskilning að þá kemur hvergi fram í funda að því að fulltrúi L-lista vitna í eitthvað samtal sem átti sér stað inn á þessu fundi þar sem að honum hafi verið sagt að það væri óheimilt að leggja fram þessa tillögu. Þessi tillaga var lögð fram greinilega og henni var hafnað af fulltrúa C-lista á þeim forsendum að allir fulltrúar í nefndinni höfðu ekki haft tíma til þess að kynna sér málið. Og það er bara réttur hvers og eins að leggja fram slíka tillögu eins og bæjarfulltrúi Stefán Ómar var að segja þarna. Það er rétt. Það er réttur hvers og eins fulltrúi að gera það, tvímælalaust. Og hann gerði það og hafði það rétt og fékk það rétt. Hvað gerðist í samtölum fólksinn og fundunum veit ég ekki, en þetta var gert. Því var hafnað meðal annars af fulltrúa C-lista á þeim forsendum að viðkomandi hafði ekki haft tíma til þess að kynna sér málið og hafði ekki gögn málið. Og það er líka hans réttur að hafna því og þeirri forsendum. Við höfum barist fyrir því að fleiri mál en færri færu til fræðslunefndar, að fleiri mál en færri færu til nefndabæjarins. Þannig að það er alls ekki verið að hafna því að okkar hálfu að taka til umfjöllunar mál inn á fræðslunefndina. Alls ekki. En það er líka mikilvægt að fulltrúar okkar hafi tíma til þess að kynna sér þau mál sem eru til meðferðar hverju sinni. Þetta væri þá hægt að stunda að viðkomandi kynnti sér málið, kæmi sér með tillögu og ætlaðist þess að hún er tekið fyrir án þess að hinir hefðu þann möguleika að kynna sér málið. Þannig að ég vildi bara árétta þetta og útskýra af hverju atkvæði C-lista féllu á þeim. Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi hefur beðið málið. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, það er eiginlega bara allt komið fram hérna sem að mig langaði að segja. Ég er alveg sammála og því að á sama hvaða nefndarfundi það er, ef að við leggjum fram þessa tillögu sem að sannarlega, eins og Valdimar kom hér fram á, fékk fulltrúi L-listans sannarlega heimild til og enda er all hans heimild til þess og hér er hún lagð fram og hún er hér, henni er hafnað og ég er alveg sammála því í, ekkert kannski endilega þessu máli heldur hverju máli sem er, það er eftir því stærð málana þá auðvitað er erfitt fyrir nefndin að taka á stundum inn mál óundirbúið
sérstaklega þegar hún kemur svona akkurat við á fundinum sjálfum bara leið og hann byrjar. En mér langar að velta það líka fyrir mér það sem Anna Sigríður var að tala að hvort að þetta, ég tók einmitt ekki eftir því í fundargerðinni okkar fyrir ég fer hér inn, hvort að þetta mál eigi að vera þar á dagskrá. Ég ekkert endilega sammála því að þetta ætti að vera á dagskrá því að þetta ekki samþykkt. Þannig að ég ætti að koma fyrir bæjarstjórn að þarna hafi verið hafnað máli sem í raun og veru hafnað, þannig að það engin ástæða finnst mér að það ætti að koma fram í fundargerð bæjarstjórnar. Nefndarinnar, hreppsnefndarinnar. Já, við ræðum þetta áfram aðeins því að Anna Sigríður, var hún ekki undan? Ég sá það. Gerðu svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Já, forseti, kem undir þessari fundargerð og ég með bókun sem ég hef sent á ritara fundarins og forseta, ég fæ að lesa hana. Forseti. Já, þetta var. Fulltrúi Miðflokksins vill árétta að fulltrúar flokksins forfölluðust vegna þessa fundar í fræðslunefnd Mosfellsbæjar. Venja að aðalmenn kalli til varamenn og það var gert í þessu tilefni enda átti fundurinn að vera á miðvikudegi 3. júní og frestað í gærdagsins þriðjudaginn 9. júní. Þetta bagalegt enda hafa sífelldar frestanir og tilfæringar á fundum áhrif á alla fulltrúaflokka, vara- og aðalmenn þeirra sem bæði skipuleggja sína vinnu og vaktir eftir þeirri áætlun sem fara á eftir. Hér með kallað eftir því að þessi vinnubrögð verði ekki tíðkuð hér eftir. Ekki gott fyrir vinnandi fólk sem vil mæta eftir fyrirfram gefnum leikreglum og áætlunum að taka þátt með þessu vinnulagi í pólitísku starfi. Forseti, ég fylgi þessu eftir með því að hér erum við á bæjarstjórninni eftir leikreglum, fyrirfram gefnum leikreglum. Og það algjörar undantekningar ef það er kallað til auka funda eða annars slíkt. Algjörar undantekningar. Og helst í neðartundu. Ég segi, fólk sem í vaktavinnu, bara sem dæmi eins og sá einstaklingur sem átti að taka þetta sæti, hann var búinn að gera ráð fyrir miðvikudaginn í þessu efni. Og hann í starfi sem bara býður alls ekki upp á neina tilfæringar. Og það má alveg geta þess að þessi einstaklingur vinnur hjá opinberum aðila sem getur ekki gefið tilfæringar. Og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli í okkar starfi hérna að með vísan í lýðræðis og nefndarinnar og annars slíka þáttar að þetta er gætt af þessu. Þannig að þeir sem eiga kjörna fulltrúa og aðalmenn nefndum geti mætt. Það er algjört grundvallaratriði, þess vegna legg ég þetta fram. Já, og þetta er sent til... Ég verður að fá að svara þessu. Já, við höldum bara mældarskrifuna áfram. Þetta er sent til ritara. Anna Sigríður, þú varst búin að biðja orðið og síðan Haraldur og svo Kolbrún. Við erum að ræða svona tvo vinkla hérna á fundargerðinni. Já, forseti, ég byrjaði bara að svara bæjarfulltrúa Rúnari varðandi athugasemd mína áður að það vantar þessa afgreiðslu þessari tillögu inn á fundargerðina, þar sem hann talar að sem þetta var fellt að þá veit ekki verið hluti á fundur, mætti ekki heim inn á fundargerð sem fer fyrir bæjarstjórn. Þetta er náttúrulega bara alrangt og það er bara þannig að allt sem gerist á fundum á að færa til bókar og allar ákvarðanir og tillögur, hvort sem að algjörlega bursi frá því hvort þessi ákvarðanir eru samþykktar eða tillögur eru samþykktar eða felldar, að þá er þetta hluti af því sem gerist inn á fundunum og bæjarstjórn á að fá fundir eins og hann fer fram indi sín til afgreiðslu. Það er bara þannig. Og svo langar mér bara, ég skal bara vera mjög stutt orð, langar mér bara aðeins að leggja orð í belg varðandi það þegar kemur óskinn á fund að taka mál á dagskrá. Sko, maður getur alveg séð fyrir sig eins og við erum í dag, það reyndar á Klörusjóðsumræðan hjá okkur í dag, hún á sér forsögu, en maður getur alveg séð fyrir sér tilfelli þar sem er nauðsynlegt bara vegna einhverja skuldbindinga eða framkvæmdalegu sveitarfélagsins, það verður að taka eitthvað mál á dagskrá
að það leyfi sé veitt. En almenna reglan á að vera sú að nefndarfólk eða bæjarstjórnarfólk á að hafa tíma og ráðrúm til þess að kynna sér efni sem er verið að, eða mál sem er verið að leggja fram. Þannig að mér finnst alveg eðlilegt að nefndin felli þessa tillögu fyrst hún var borin fram á þessum tíma og svo náttúrulega var búið að vísa þessu til fræðslunemndar þannig að líklega kemur þetta fram á næsta fundi. En ég held nefnilega ef við ætlum að fara, og þetta hefur oft verið rætt þetta var oft rætt á síðasta kjörtímabili, ef við ætlum að fara í það að vera alltaf að koma bara með mál inn, þá verður málsmeðferð umræðan bara ekki nógu vönduð. Fólk bara ekki, hefur ekki unnist tími til þess að setja sig inn í málin. Þannig ég held að við ættum svona að reyna að halda okkur við það. En auðvitað gæti ég alveg hugsað mér að koma inn í nefnd með tillögu um efni. En þá væri ég kannski hugsað að bara koma því inn í einhvers konar vinnslu og svo kæmi það til umræðu inn í nefndinni síðar. Skiljið, ekki eins og þarna þetta er mál sem að er búið að vísa til nefndarinnar, mun þar að leiða að koma inn á næsta fund og þó sé leiðilegt að örugglega láta fella frá sér svona tillögu þá held ég að þetta séu réttu vinnubrögðin. Hvað var það svo einhverjar umræður sem urðu sem fundu, þá veit ég ekkert um þær. Næstu tökum við máls Haraldur Sverrisson, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel Haraldur, bæjarstjóri. Já, forseti, bæjarfulltrúi á Miðflokksins tókst að vekja mig. Bara aðeins þetta, að fundurinn hafi ekki verið haldinn á sliðið fram ákveðnum tíma og viðkomandi hafi ekki getað mætt. Við þykir það leitt og ég hef alveg fulla skilning á því að viðkomandi fulltrúi geti ekki mætt á einhvern fundi. En í svona nefndum verða menn að vera við því búnir að einhverjum fundarplönum sé breytt. Allt annað með bæjarstjórnarfundi. Bæjarstjórnarfundir eru að taka til afgreiðslu þegar liðna atburði sem eru fundargerðir nefnda í 99% tilfella. Og það er eðlilegt að þeir séu í föstum skorðum að fagnefndirnar verða að geta brugðið út af sínu plani ef að svo ber undir. Þó að það sé að sjálfsögðu nauðsynlegt og gott að þau séu með sína dagskrá og ganglutur á því. Þess vegna erum við líka við varamenn í nefndum að það sé þá hægt að grípa til þeirra ef að svona ber undir. Þess vegna skilst mér eða heyrði ég að ástæðan fyrir breytingu á fundartíma þessar tilteknu nefndar var að nauðsynlegt var og mikilvægt að nefndin fjallaði niðurstöðu til að mynda samræmda prófa sem ekki voru komnar frá Menntamálastofnun þegar að fundartíminn átti að vera. Og það hefur verið mjög vont ef það hefur liðið einhvern langur tími til að fjalla það og þess vegna var mjög málefnilega ástæða að færa þann fund til og þess vegna þykir mér miður að bæjarfulltrúar bóki með þessum hætti svoleiðis hluti sem ég held að heyri nú til undantekninga. Já, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, varðandi bókun fulltrúa M-listans. Ég var nú að segja að ég aldrei stík og vant og þá saknaði ég sárlega fulltrúa M-listans í nefndinni því að mjög mætur maður og aðal fulltrúi. Þetta getur gerst en nú ætla ég að segja ykkur. Má ég lesa tölvupóstinn sem ég sendi á nefndina? Ég telur það við hæfi, já. Ég held að sé bara algjörlega við hæfi. Já, þessu. Hér stendur 29.5. Og þetta er það cirka viku fyrir settan fund. Hér stendur, samkvæmt plani átti næsti fundur að vera 3. júní. En við höfum ákveðið að fresta fundi til 9. júní klukkan 16:30. Og ég strika yfir með gulu, ég get sýnt ykkur þá eftir. Áætlað var að fara yfir niðurstöður úr samræmdum prófum en Menntamálastofnun birtir skólunum niðurstöður 2. júní og þá eiga skólastjórar eftir að fara yfir niðurstöðurnar ásamt kennurum. Bið forláts á þessum breytingum en vona allir sýna okkur skilning og skrifi hjá sér nýjan tíma.
Athugið, þetta er þriðjudagur, kær kveðja. Og undir þetta skrifaði ég sjálf. Og þarna hefur nefndarfólk heila viku til að breyta plani. Svo eina sem svaraði mér, það voru tveir sem svöruðu mér. Það var fulltrúi L-lista. Hann svarar, sæl Kolbrún, takk fyrir að láta vita með góðum fyrirvara, njótið helgarinnar. Og það kom svipað svar frá fulltrúa Samfylkingarinnar. Nema hún benti mér á að þarna væri mögulega verið að rekast á sama fundartíma og lýðræðis- og mannréttindanefnd sem hún situr í. Og hún gerði sínar ráðstafanir. Fundir fræðslunefndar eru ávallt á miðvikudögum á móti bæjarstjórn. Það heyrir til algjöru undirtekningar ef við breytum því. Hjá mér er það í hverri viku, annaðhvort er það fræðslunefndin eða bæjarstjórn á hverjum einasta miðvikudegi. Þannig að, en þau skipti sem við hefum þurft að breyta út af vananum, að þá hef ég gert það með góðum fyrirvara og ástæðan hefur verið mjög rík. Annaðhvort svo þetta sem ég er að lýsa, eða þá þetta hefur stangast á við jafnvel 10. bekkjar útskrift eða eitthvað sem að kennarar þeirra skólastjórar biðja okkur að færa. Og þá höfum við gert það með mjög góðum fyrirvara. Þannig að mér finnst þessi bókun frá fulltrúa M-listans ansi hörð og nánast ósanngjörn. Vegna þess að við erum með starfsáætlun og við erum að fylgja henni alveg eins vel og við mögulega getum og fara eftir öllum reglum sem við mögulega getum. Þannig að ég held að nefndirnar okkar séu hérna bara í mjög góðum farvegi og sjálf hef ég unnið 100% vinnu með bæjarstjórnarverkefninu mínu. Og ég veit alveg hvað það er þegar fundir eru færðir til og það er ekki auðvelt að eiga við það. Þannig að þess vegna gerði ég þetta með viku fyrirvara svo allir gætu breytt sínum plönum eða kalla til varamann. Þannig að ég reyna að passa þetta sjálf mjög vel af því ég skil þetta mjög vel þegar fólk þarf að breyta. Já, þannig ég veit ekki alveg af hverju þetta hefur farið fram hjá fulltrúa M-listans, hvort að hann hef ekki séð póstinn minn eða hvað. Þannig að mér finnst þetta ekki ég verði að segja það, ég er kannski ekki sár yfir þessari bókun en mér finnst þykir hún miður. Takk fyrir. Já, ég lít nú svo á að nei, það er ekki allir búin að ræða hér til enda. Stefán Ómar, þú ert til að biðja orðið og reynda Sveinbjörnsson líka. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég sé ástæðu til þess að koma hérna upp eftir að formaður fræðslunefndar tók hérna til máls áðan. Eins og ég sagði, ég var ekki að gera athugasemd við það að tillagan sem var borin upp væri felld. Það var alveg skýrt. En ég sagði að minn fulltrúi í nefndinni hefði sagt mér af því að það hefði verið mótbárur við því að taka þetta til atkvæðagreiðslu. Og formaðurinn, Kolbrún Þorsteinsdóttir, staðfesti það hérna í ræðu áðan sem er til núna á myndbandi. Það sem hún sagði, meðal annars, ég skrifaði eftir þér, það sem var að ræða, með leyfi forseta, það sem var að ræða mál sem tekið verið fyrir næst. Hefur verið sendur póstur á undan, það er venja að senda póst á undan og eitthvað svona. Af hverju hringdi hann ekki mig? Þetta er stórt mál. Þessi atriði skipta engu máli. Þau skipta engu máli. Sagt og skrifað hérna, þau skipta engu máli. Ef það kemur dagskrártillaga eins og kom frá forseta í upphafi þessa fundar, þá ber að taka hana til afgreiðslu eins og hann gerði og hún er afgreidd án umræðu. Það er enga vangaveltur hringingar, tölvupósta. Stjórnar þú því? Ekki fram í koll. Ég er ekki að stjórna neinu ágæti bæjarfulltrúi, ég er bara að segja þér hvað gildir. Ég er að segja þér Ekki fram í koll. Já, ég hef hugmynd það, forseti, hvað gildir í þessu efni. Forseti, það eru ítrekkaðar hérna framkvæmd hjá bæjarfulltrúi Kolbrúnar Þorsteinsdóttur. Ég er búinn að gera tvisvar sinnum athugasemdir við það. Já, takk fyrir það, forseti.
Þannig að það var bara þetta, ekki það að tillagan væri felld. En ég vek líka athygli á því, forseti, ég ætla að fá að grípa hérna niðri þar sem að bæjarráð samþykkti. Í framhaldi af ábendingum í ytra mati á Varmárskóla og vegum Menntamálastofnunar samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra og framkvæmdastjóra fræðslu og frístundasviðs að láta framkvæma úttekt og mat á núverandi stjórnskipulagi Varmárskóla. Jafnframt samþykkt að vísa málinu til kynningar í fræðslunum. Þarna var það að ræða að vísa þessu minnisblaði til kynningar. Það var nú allur glæpurinn og þetta ákvörðun bæjarráðs sem tekin samhljóða að vísa þessu til kynningar. Þannig að ég sé nú ekki, ágæti forseti, hættumerki í þessu. Þetta var þegar samþykkt dagskrárliður, þannig að þau bara fara inn til kynningar og auðvitað má ræða það, auðvitað gat nefndin rætt það eins og hún vildi, en hún fekk ekki til neinnar efnislegar úrlausnir. Og þegar svo að þá gildir ennþá minna þetta sem kom hérna fram í upphafi fundarins og formaður nefndarinnar hefur staðfest hérna að það voru gerðar mótbárur og það það sem ég að vekja athygli hérna á. Ágætu bæjarfulltrúar voru vekja athygli á því að það gengur ekki. Við tökum þetta til afgreiðslu eins og þú forseti gerði hérna í upphafi þessa fundar og það greitt það atkvæði og svo bara það þarf 2/3 hluta til og allt þetta sem við þekkjum. Þannig nú þetta. Þannig að þetta svona, já, þetta svona svolítið skondið sko að meirihlutinn hafi fellt tillögu frá sjálfum sér að senda inn í nefndina til kynningar. Það er svo aftur annað. En ég vildi bara ítreka þetta að það komi hérna fram staðfesting á þessu, að það voru mótbárur og það var það sem að ég vildi vekja hérna athygli á og sem sagt vekja athygli á og segja að þannig á það ekki að vera. En takk fyrir þetta, forseti. Já, hérna við höldum áfram með þetta mál, sko, varst þú byrðið orðum? Þú hefði búin að tala tvísastundum. Þannig að það var... En má ég bera á þess sakir eða? Nei, ég tel Má ég það ekki að það hefði borið ámæli á því. Mér finnst það. Alveg eins og þeir gera hérna sjálfur, sko. Forseti telur það ekki, reyndar. Við höldum áfram með þér heimilt að Má gera... ég það fara í fundi sem forseta eða? Já, við skulum gera það þegar við skulum klára fundarmælendaskránna. Það er Sveinn Óskar og Sveinn Haraldur og legg ég til að við förum að snúa okkur aðalmálunum sem er Klörusjóður í þessari fundargerð. Þannig að aðalatriðið. Forseti, ég var það mál sem síðastur ræðumaður fjallaði ég alveg hjartalega sammála að það sé mér afkáralegt að meirihlutinn felli tillögu sem að ég ættuð frá meirihlutanum. En varðandi þetta atriði sem ég með hér, þá vil ég nú ekki segja þetta annað en að ég verð að bóka þetta vegna þess að þetta var raunin að mínir menn mætti ekki. Mér finnst eðlilegt að það komi fram. Ég skil það að það þurfi neyðarfundi, en það sem að mér finnst kannski skipta þetta máli, að þessi fundur hefðu átt að vera á öðrum miðvikudegi, vegna þess að sko, ef við lítið á vaktaplön í þessu efni, við verðum aðeins að ræða þessi starfandi einstaklingar sem út í samfélaginu vinna. Ég veit að ágætu bæjarfulltrúar hérna eru margir í vinnu og eru út allan bæ og með ákveðin plön. Það á þess sama við þetta og aðalfulltrúinn, hann komst ekki vegna áætlunum sem hann var búinn að setja sér, en sá sem var til vara, hann bekindi 3. Síðan kemur frestun og þá það í raun og veru gatan það ekki, en hefði getað það eða verið á réttum tíma á sama vikudegi. Og við vorum að tala hérna lýðræðis- og mannréttindanefnd og þetta. Ég að leggja þessa bókun ekki til að skammast út í einninni, bara til þess að benda á hvað sem mér finnst þurfa að laga og bæta úr. Og ég segi bara, reynum að finna leið þannig að allir geta mætt. Ég veit að það ekkert, vondur ásetningur, alls ekki, ég ekki að segja það. Og ég bara að segja að ég held að það sé betra að við lærum að þessu að reynum að koma skilaboðum, þannig að þetta dálítið hraði í samfélaginu og allt það, ég skil það, en það yrði þá á miðvikudegi eða á miðvikudegi eftir það, vegna þess að við vitum það að fræðslunefnd hefur nú frestað
stundum í einhvern tíma og svona, þannig að það sko, aðalmálið er að þetta sé með reglubundum hætti. Ef að frestunin er frá miðvikudegi þá sé það ekki til þriðjudag, þetta til dæmis til miðvikudag næsta. En þetta er kannski tæknilegt atriði eitthvað, en ég er bara bent á þetta og ég myndi vilja að þetta yrði svona bætt úr þessu, þannig að við horfum aðeins til þess að fólk sem er hérna úti vinnandi, það getur, þó að einhver hafi verið sáttur við frestunina og þú har last tölvupóst, þá getur hann orðið ósáttur eitthvað sem hann sendur. Við vitum ekki, þetta svona stýrist aldrei af því að kannski getur nefndarformaðurinn kallað inn sinn varamann, skilur, og svo framvegis. Þannig að það eru allir sko, við reynum að láta allar geta mætt, að það sé ekki vinnu. Og þetta tilviki kom dálítið leiðilega upp á en þetta er ekki hugsað, þessi bók er ekki hugsað sem einhver svona sko athugasemd við störfin, heldur bara reynum að bæta úr. Já, Haraldur, þú varst búinn að viðmóða hérna. Það er svo vel, Haraldur. Já, forseti, kannski fyrst orð bæjarfulltrúa Emilista hérna hjá bókun. Sko, hún er bara þannig orðuð að ef hún stendur með þessum hætti þá mun koma gagnbókun. Bara búa það hér, vegna þess að hún er sett fram með þeim hætti og ekki á sanngjarnan máta með engum hætti, því að það að bera undir nefndina, að tilkynna nefndinni með viku fyrirvara breyting á fundartíma og gera til þess gildar ástæður sem voru í þessu tilfelli og ekki koma athugasemdir. Það kallar ekki á viðbrögð sem þessi. Þannig að það þarf þá að svara henni hjá hún á standa. Hvað hitt málið varðar, ég bara skil ekki þessu umræðu. Auðvitað er öllum frjálst að leggja fram tillögu breytingu á fundi og viðkomandi gerði það. Hún var felld á lýðræðislegan hátt og það að reyna að skrumskæla það með þeim hætti að meirihlutin hafi neitað að taka dagskrá mál sem hann hefur sjálfur sett í nefndarnar. Það stenst náttúrulega enga skoðun. Það kom fram í upphæði fundarins eða áður en fundurinn var settur að þetta mál yrði rætt, tekið fyrir á næsta fundi nefndarinnar. Það hefði svo sem alveg teknilega verið hægt að setja það á dagskrá þessa fundar. Vegna þess að málið hafði verið afgreitt úr bæjar á deginum áður en dagskrá var send út, en það var eitthvað hlut ekki gert og það hafði verið einhver gleymska hugsanlega hjá okkur hér í þessu húsi. En breytir í sjálfu sér engu því að ákvörðunin var tekin réttilega eins og Stefán var bæjarfulltrúi nefndi. En það er samt verður að sýna nefndarmönnum þá virðingu þar sem að þetta mál hefur verið töluvert mikið í umræðunni til að mata á Varmárskóla og eins og ég kom hérna fram í máli minni hér áðan að þá var þess vegna var þetta sett undir þetta mál vegna þess að þetta er einhver ábendingar sem þaðan koma að þeir nefndarmenn sem eru í fræðslunefnd og sitja ekki í bæjarráði hafi tækifæri til að lesa þau gögn sem máli snýst og hugsanlega ræða það við þann aðila sem sat fund í bæjarráði og fá það að segja sinn flokksmann eða embættismann eftir atburðum sem voru þetta tveir í þessu trölli, bæjarstjóri og framkvæmdastjóri framkvæmdastjóri fræðslusviðs. Þannig að ég skil ekki þessu umræðu og það er engum bannað að ræða með fólk. Samtöl í samfélaginu er ennþá leyfð. Og ef að formaður fræðslunefndar hefur haft skoðun á því að þarna og hugsanlega að rökræða við viðkomandi, ég ger ráð fyrir þegar það hafi verið áður en fundur var settur. Tillagan hlýtur að hafa komið fram áður en fundur var settur að taka mál á dagskrá. Þá er það bara heimilt. Það er bara heimilt að tala við fólk. Það er heimilt að segja sína skoðanir á því. En niðurstaðan var svo, ber upp tillöguna og á engum var brotið. Já, forseti lítur þannig á að það sé umræðum þessa hlið fundargerðarinnar sem lokið. En Kolbjörn, þú varst búinn að viðmálið undir fundarstjórn forseta. Ég hef viljað fá fundarliða og til að
klára bókun og Já, við klárum fyrst umræðina, eða klárum þetta hérna fyrst. Já, ég hef aldrei áður í 10 ára sögu minni við þetta borð komið upp undir liðnum fundastjórn forseta. Og ég hef heldur aldrei áður komið hér upp og til að ræða svona mál eins og við hér í þessari bæjarstjórn Mosbæjar 2018 til 2022 verðast vera að glíma við þessi árin. Ég þetta ég vil eiginlega bara segja að þetta versna bara. Mér var tjáð hér alla koppagrundir að hér ætti að bæta alla hluti en ég veit ekki alveg hvert við erum að fara núna með þessu. Og ég má ekki tjá mig neitt meira þennan fund væntanlega. Ég má ekki tjá mig það að ég hafi verið að tala við mitt nefndarfólk. Þú fer bara orðið Kolbrún bæjarfulltrúi til að tala fundarstjórn forseta, ekki efnislegu máli. Nei, ok, nákvæmlega. Fundarstjórn forseta, það eru margir fundarstjórar hér í þessum sal. Það eru margir sem að tala hér ofan í fólk og þykjast kunna reglur betur. Ég bið því þá bara forsetu að tala við þá sem að setja hér ofan í fólk það hverjir þekkja reglurnar og hverjir ekki. Hér setur fólk sig á háan hest til þess að þekkja hérna allt miklu betur og ég bið það bara forseta að gera athugasemd við það. Við hljótum þá alltaf að setja hér við þetta borð þekkjandi reglur og hvað við megum segja og hvernig við megum tala. Ég bara frábið mér það forseti að það sé tala við fólk með þessum hætti og ég skil ekki í hvaða leikhús fárleikans ég er eiginlega mætt. Takk fyrir. Já, nú leggur forseti til að við förum að ræða það var komin bókun þarna og það var búið að boða hér fundarhlé til að ræða það hér innan meirihlutans hvort það yrði þá sett gagnbókun og það forsetinu rétt að... Ef þessi bókun stendur þá boða ég gagnbókun. Já, forseti, flutningsmaður hefur ekki boðað afbókun þannig að meðan hann gefur ekki merki það, þá stendur hún. Getur við fengið þessu bókum senda? Já. Það er brent á út. Já. Þannig að við gerum fundarhlé, svo þetta sjálfur hreinu, fundarhlé og síðan ræðum við ekki þetta mál lengur en við förum það síðan í Flórisjóð. Þegar þessu fundarhlé er lokið.
hvað? Hvernig er heilbrigðisnefndin? Við hefum hér fund á nýju og ræðum fundargerð fræðslunefndar. Það var lögð bókun á af bæjarfulltrúa M-lista fundargerðina sem slíka. Það er hlutani og hér kemur bókun frá B&V-lista. Það er bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson sem muni lesa hana upp. Gjör svo vel, Ásgeir. Takk fyrir forseti, fundarmenn. Kemur upp undir fundargerð fræðslunefndar. Hér er bókun frá B&V-lista undir þeirri fundargerð og hún hljóðar eftirfarandi. Það heyrir til algjörar undantekningar að fundir í fræðslunefnd séu færðir frá gildandi fundaráætlun. Ástæða fyrir frestun þessa fundara var að ekki var komin niðurstaða samræmd próf sem áætlun var að ræða á fundinum. Fundinum var frestað með mjög góðum fyrirvara í tölvupósti og engar athugasemdir voru gerðar við þá frestun að hálfu fulltrúa M-lista eða varamanns hans í nefndinni. Það stenst við ekki skoðun að verið sé að hringla með fundartíma í fræðslunefnd ótt og títt eins og kemur fram í bókun M-lista, en það heyrir það til algjörar undantekningar að fundartími sé færður til. Takk fyrir forseti. Já, þetta er komið í fundargerðina en aðalástæðan fyrir því að við tókum þetta mál á dagskrá, fundargerð fræðslunefndar frá því í gær voru reglur klörusjóð og það er ákveðið að við afgreiðum þær hér og síðan frestum við öðrum málum í þessari fundargerð. Þannig ég ætla að gefa orðið laust málið klörusjóð, reglur klörusjóð. Einhver vill ræða það, síðan göngum við til atkvæða sérstaklega það mál, staðfestum reglunar. Einhver sem vill ræða það er Kolbrún Þorsteinsdóttir sem beðið orðið, gjörðu svo vel, klörusjóð. Það eru greinar í 6 liðum. Já, takk forseti. Æja, þá getum við haldið áfram með verkefnin. Svona látum við hlutina nú ganga fyrir sig. En ég sem sagt kem hér upp út af vegna þess að við þurfum að fá staðfestingu bæjarstjórnar fyrir reglum klörusjóð sem er þessi nýsköpunar- og þróunarsjóður skóla og frístundastarf í Mosfellsbæ. Hér eru reglur, já, í 6 liðum svona sem eru kannski svolítið kunnulegar svona svipaða sjóði sem finnast annar staðar og það er þegar búið að auglýsa sjóðinn og búið að auglýsa það hafa borist umsóknir í sjóðinn og það verður úthlutað núna á morgun. Það verður aukafundur varðandi sérstakur úthlutunarfundur og já, eins og kemur fram í 3. greininni þá var auglýst eftir umsóknum í sjóðinn að voru á hvert og í auglýsingunni tilgreinir fræðslunefnd hverju sinni ákveðna áhersluþætti sjóðsins fyrir viðkomandi tímabil og einnig er opið fyrir önnur verkefni. Kannski segja frá því að áherslan þetta árið er upplýsingatækni. Það er svona svo áhersla sem það verður mikið lagt í upplýsingatæknina í skólum okkar hér í Mosfellsbæ og gert mikið átak þar. Þannig okkur fannst það svona vera lag að það væri kannski svona þemað í þessari úthlutun. En engin skylda ef fólk er með góðar hugmyndir, en þetta var svona kannski það sem fræðslunefndin leggur til að verði hort í. Og kannski eins og kemur fram í 7. greininni að þá verkefnin sem fá styrki úr klörusjóð geta verið tilnefnd til viðurkenningar á fræðsludegi skóla og í frístundastarfs Mosfellsbæjar. Já, þannig að það kemur líka fram að þessi verkefni sem fá styrk, að það er náttúrulega mikil áherslu á það að allir skólarnir í Mosfellsbæ fái að kynna sér verkefnið og nota það áfram. Þannig að mér heyrist það á fólki mitt að það sé svona mikil stemming fyrir því hvernig við getum svona reynt að bæta og skólastarfið okkar hérna og margir kennarar með mjög margar góðar hugmyndir hvað það varðar. En sem sagt reglurnar eru komnar fyrir bæjarstjórn loksins og það var nú aldeilis engin smá fæðingarhríð sem að gekk hér á fyrir þessa umræðu. Þannig að það er nú er þessar reglur fæddar og mættar á staðinn. Þannig að við bara gleðst í og ég skal segja bara kannski ástæðan fyrir því að þetta fór ekki fyrir síðustu bæjarstjórn eða birtist ekki inn í fundagátt fræðslunefndar og ég yfirst á stað að ég hef kannski verið dálítið
ör í þessu verkefni. Mér lá á að koma sér út núna fyrir þetta vor til að koma sjóðum í virkni. En okkur láðist sem sagt og fengum góða ábendingu frá fulltrúa M-listans í bæjarstjórn það að reglurnar þurftu að koma hérna fyrir bæjarstjórn aftur til staðfestingar. Nei, fyrirgefðu S-lista. Þetta eru vinslít sko. Já. Þetta eru vinslít. Fyrirgefðu að sjálfsögðu S-lista, Anna Sigríður Guðnadóttir, fulltrúa S-listans, kom með þessa ábendingu. Þú verður að fyrirgefa mér þetta. Og hér eru reglurnar og nú megi bara sjóðurinn lifa sem lengst. Takk fyrir, forseti. Já, Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir er það núna Glórusjóð. Gjörðu svo vel. Forseti. Já, ég ætla bara að fagna því að hér séu komnar réttar reglur fyrir okkur til þess að samþykkja og ég vona bara að út úr þessu verkefni komi góðar hugmyndir og nýsköpun og gleði. Það er bara ein spurning sem ég hef að ég bara velta fyrir mér að því að það kemur fram í 6. grein að Mosfellsbær hefur heimild til að nýta sér efni verkefna, veita öðrum heimild til notkunar og til opinberrar birtingar á lokaskýrslum. Ég var velta bara fyrir mig svona með höfundarétt á svona hugmyndum. Hvernig dugar þetta ákvæði? Ég hef ekki alltaf þess að formaðurinn geti komið lögfræðilega skilgreiningar á því. Ég er bara svona að velta þessu fyrir mér af því að og kannski bara því ég er að vinna í þannig umhverfi þar sem svoleiðis réttindi skipta svo miklu máli. Þannig að bara hvort það hafi eitthvað komið til tals. En að öðru leyti ef ekki, þá myndi ég kannski leggja til að það yrði rætt. Og svo vil ég bara segja að ég er bara glöð að sjá þetta í endanlegri mynd hér. Kolbrún, svara. Kolbrún, þú ert með að svara þessari spurningu. Já, takk, forseti, og bara enn og aftur góð ábending frá bæjarfulltrúa Önnu Sigríði, fulltrúa S-listans í Mosfellsbæ. Mjög góð ábending. Við höfum svo sem ekki rætt þetta, en þetta er sannarlega eitthvað sem við getum skoðað og fæ ég Þóru Margréti lögmann til að fara í þetta með okkur. Þannig að væntanlega kannski er það bara, get ég ímyndað mér að þetta sé bara eign skólans eða það sem verkefni kemur eitthvað slíkt sko, ég bara eða kannski bara höfundurinn sjálfur og hann á bara verkefnið en við fáum að nota. Nú er ég bara fábólera en ég veit að Þóra Margrét hjálpar okkur með þetta. Takk. Nú, fleira ekki beðið orðið, þannig að þá göngum við til atkvæða þessar reglur, þannig við staðfestum það formlega. Þeir sem að staðfesta þessar reglur, Glórusjóð, beinur réttu bönd, það eru 9 hendur á lofti. Nú, forseti lagði til að öðru máli er bara fresta, ég held að við þurfum ekki að greiða atkvæði það, þeir verður það fresta til næsta bæjarstjórnarfund. Þá er nú komið að stórum og miklu máli, og svo merkilegum að forseti ætlar að standa á fætur. Það eru sjálfar forsetakosningarnar. Það er að bjóða það fram með það. Það er nú reynd. Já, það kom að því. Þetta er smá virðuleiki yfir þetta. Þetta er sem sagt tvennt sem við þurfum að gera. Það er annars vegar að staðfesta kjörsóknir forsetakosninga og ég er með texta sem ég ætla að lesa upp. Það liggur kjörskráin á borðinu en það sem að tillaga að bókun eða niðurstöðu bæjarstjórnarfundarins er þessi. Fyrir fundinu lá eintak af kjörskrá fyrir Mosfellsbæ vegna forsetakosninga sem fram eiga að fara 27. júní 2020. Og kjörskrá eru samtals 8.497 kjósendur. Bæjarstjórn staðfestir með vísan til 22. grein laga kosningar til Alþingis nr. 24/2000, samanber lög framboð og kjör forseta Íslands nr. 36/1945, kjörskrá Mosfellsbæjar til að gilda við forsetakosningar 27. júní 2020. Kjörskráin skal auglýst og liggja frammi almenningi sýnis í þjónustuveri Mosfellsbæjar frá 16. júní til kjördags. Bæjarstjórn samþykkir að veita bæjarráði umboð til að taka til meðferðar athugasemdir vegna kjörskrár og gera viðeigandi leiðréttingar á henni samkvæmt 27. grein laga kosningar til Alþingis nr.
/2000, samanber 7. grein laga framboð og kjör forseta Íslands nr. 36/1945. Svona hljóðar þessi tillaga sem liggur hér fyrir þessu fundi og ég bið þá bæjarfulltrúa rétt upp hönd sem að staðfesta þessa tillögu. Það eru 9 hendur á lofti. Síðan kemur hérna seinni hálfleikurinn, það sem tengist kosningum líka, sem heitir kosning í nefndir og ráð. Og þar voru kosning 48 einstaklinga, svo kallar undirkjörstjórnir vegna forsetakosninganna. Og tillaga sem liggur hér frammi er svohljóðandi. Það búið að tillagan hefur verið hér á blaði þannig að bæjarfulltrúar hafa getað lesið það, en tillagan að samþykkt er þessi: bæjarstjórn samþykkir að kjósa aðila í undirkjörstjórn vegna kjörs forseta Íslands laugardaginn 27. júní næstkomandi samræmi við fyrirliggjandi tillögu. Bæjarstjórn veitir bæjarráði umboð til að kjósa fulltrúa í undirkjörstjórnir vegna forfalla núverandi fulltrúa eftir því sem þörf krefur fram að kjördegi 27. júní 2020. Það síðast ákvæði ef að það kemur eitthvað skyndilega upp þá er gott að bæjarráð hafi þessa heimild því það fundar vikulega. Þeir sem að staðfesta þessa tillögur í bænum rétt upp hönd, þá er þetta samþykkt. Þá ætla forseta okkur aftur sæti og nú förum við í það sem heitir fundargerðir kynningar. Þær eru 6 fundargerðir. Við göngum í það verk núna. Það er fyrsta lagi er afgreiðslufundur byggingafulltrúa. Það er með 400. Og það er 29. maí, það var reynda bara 2 mál á dagskrá. Og það er fámennur, ég held að það sé bara 1 eða 2 á þeim fundi. Ég gef orðið laust þá fundargerð. Það kveður sig engin hljóðs og þá er sú fundargerð lögð fram. Síðan förum við í SSH eins og það kallaði dagstaglega, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, sem funduðu nú mjög ört. Við munum eftir því að afgreiddum nokkra fundargerðir, fundur ört hérna í kófinu eins og það kallað. En þessi fundargerð er númer 497 og var haldin 18. maí. Það var fjarfundur og 5 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Og bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur beðið orðið hérna. Gjörðu svo vel, Valdimar. Þakka þér, forseti. Ég ætla að koma bara örstutt undir þessum lið, já, það er stjórn SSH. Þarna er verið að kynna fundargerð frá 18. maí. Ég þarf að benda á það að með þessari fundargerð þá fylgir líka með slóðin og gagnagátt þar sem við getum fengið nánari upplýsingar fundi Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, SSH. Og það er búið að halda fund líka 8. júní. Það er svo sem ágætt að þetta sé búið að bæta þetta á þennan hátt, sko, að við getum haft aðgang að þessum gögnum beint inn á vefsvæði SSH. Ég hef löngum kvartað yfir því að við höfum ekki fengið gögnin hérna í Mosó. Að einhver leyti er búið að laga þetta þarna og ég ætla bara að koma þá og hvað að segja, rós dagsins. Já, þetta var SSH. Fundur frá 18. maí, þegar sé engin annar ljós. Þá fundargerð, þá var hún lögð fram, síðan kemur annað. Næsta fundargerð, Samband íslenskra sveitarfélaga. Það var 13 mál á dagskrá, haldinn fundur 20. maí. Það var fjárfundur, fólk dreift vítt og breitt úr landið. Forseti gefur orðið laust. Fundur númer 884, hvorki meira né minna. Það kveður sig engin hljóðs þá fundargerð. Þá er hún lögð fram. Þá er það næst Sorpa, fundargerð nr. 427 hjá stjórn Sorpu.
Hann var haldinn í Gylfaflöt og einnig gegnum fjarfundabúnað. Og forseti gefur orðalaust 9 mál á dagskrá. Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Nú hættu þið strax. Þetta er að vera gott hjá þér, sko. Kolbrún Þorsteinsdóttir, afsakið Kolbrún. Það var alveg algjör mistök. Já, það er ekki skrítið að forseti ruglist þessari bæjarstjórn, en já, ég kem hérna undir fundargerð Sorpu. Fundarstjórn forseta? Já, kem ég aftur undir fundargerð, já, nú var ástæða til að koma undir fundarstjórn forseta. Sko, hér eru náttúrulega nokkur skjöl og ég fæ kannski bara svona, en ég ætla bara að ræða þetta svona svolítið vítt og breitt varðandi gas- og jarðgerðarstöðina á Álfsnesi og það er kannski það sem ég hef mjög grunum að það sem að fólk vil kannski helst vita. En eins og þið sjáið kannski í þessum skjölum að þá er þessi gas- og jarðgerðarstöð að fara að komast í notkun. Við erum að fara hún verður vígð hér í næstu viku og er hérna á allri áætlun og raunin ekkert hér í þessum skjölum og þessari fundargerð sem að sýnir okkur neitt annað en að það er góður gangur í málefnum gas- og jarðgerðarstöðarinnar. Þrátt fyrir miklar úrtölur og ótrúleg skrif síðustu vikurnar að þá er þetta okkar verkefni. Við erum að reisa hér gas- og jarðgerðarstöð. Hún er að fara í notkun og eins og þið sjáum kannski hérna undir liðnum skýrsla framkvæmdastjóra sem að gefa kannski mjög gott yfirlit yfir hvernig gangur mála hefur verið hjá Sorpu núna undanfarnar vikur. Það gengur vel með stækkunni í Gufunesi og framvindan í þessum málum er bara nokkuð góð. Þannig að ég í rauninni hef ekkert annað að segja ykkur annað en það, en það sem ég veit að þið eru að bíða eftir er náttúrulega að það þarf að ljúka fjárhagsáætlunargerðinni og við getum ekki lokið henni fyrir en við erum búin að ná sáttum Álfsnesið og það máli er allt í farvegi eins og þið vitið. Og það voru ekki allir á því að það héngi endilega saman fjárhagsáætlunargerðin og endurreist fjárhag Sorpu og síðan urðunarstaður í Álfsnesi. En sannarlega fer þetta tvennt saman. Og við hér við Mosfellingar kannski svolítið bara barist fyrir þessum breytingum sem munu eiga sér stað núna næstu vikurnar. Og þannig að það sem kemur fram hérna í þessari fundargerð er bara það að það er góður gangur í Sorpu. Það er ekkert sem er að stoppa, það er ekkert að tefjast. En fjárhagsáætlunin liggur ekki fyrir og hún mun ekki liggja fyrir en við erum búin að ljúka allri vinnu varðandi að koma áætluninni Álfsnesið á hreint. Og við vitum alltaf forsöguna og bæjarstjóri svo sem fór vel yfir það líka í dag varðandi eigendasamkomulagið og hvernig þetta og svo kannski heitti varðandi fjármál Sorpu. Ég held að ég get ekkert sagt ykkur eitthvað meir það fyrir að það kemur fyrir að þær áætlanir verða settar á blað og það verður búin að ljúka þeirri vinnu þegar við erum búin að ljúka vinnunni Álfsnesið. Það er eiginlega bara þannig sem þetta lítur út. Þannig að endilega komið með spurningar. Ég ætla ekki að segja svo sem meira þessa fundargerð en ég er fús til að svara spurningum. Já, bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hafði beðið málið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Fundargerð stjórnar Sorpu, þessi fundur var nr. 427. 427. Já, forseti, takk fyrir. Ég ætla að koma með rós nr. 2. Og það er fundargerðin núna sem við fáum frá Sorpu sem er alveg til fyrirmyndar. Við erum þarna fá öll skjöl sem að varða fundargerðina og sérstaklega hæla því að þarna er líka þessi greinargerð eða skýrsla frá framkvæmdastjóra sem vísir vel hvað er í gangi og fer vel yfir málið. Þannig að við fáum gott yfirlit yfir það sem er að gerast og þetta sannarlega veitir ákveðið traust á þeim aðilum sem er að stjórna Sorpu í dag. Bæði þetta gegnsæi og svo skynsemi því sem að virðist vera hvernig að þessu staði. Fulltrúi okkar í Sorpu ræddi það einn áðan að það væri mikið skrifað og rætt um Sorpu þessa dagana.
Og það er svo skrítið að það er aðalega frá aðilum úr hennar flokki, sjálfstæðismönnum, sem að halda uppi gegndarlausri árásum á Sorpu. Og svo er öðruvísi farið í nágrannssveitarfélögum Reykjavíkur, þar sem að sjálfstæðismenn haldi uppi vörnum fyrir sama hlutum. Þannig að manni finnst stundum eins og þessi umræða ætti nú að eiga sér stað innan veggja Valhallar. En þetta er einhvern veginn tvískipt alveg gjörsamlega, en svona er nú pólitíkin. En það er nú hægt að taka þessu umræðum Sorpu kannski í þrennt, sko. Eitt er hvað gerðist áður og mistök með bókhald og mistök í áætlanagerð sem að enn er verið að ræða. Svo er líka þetta, hvað ætlum við að gera til framtíðar. Og líka, það er að segja hvað ætlum við að gera til framtíðar varðandi sorpmál á höfuðborgarsvæðinu. Og svo er þetta líka spurning hvernig ætlum við að stýra þessum byggðasamlögum. Það sem við í Viðreisn höfum lagt áherslu á er líka þetta að það sé breytt stjórnskipulag í byggðasamlögum á höfuðborgarsvæðinu. Að við förum og tökum þetta til endurskoðunar, gerum þessi byggðasamlög stjórn þeirra skilvirkari og náum meira árangur í því. Það er eitt atriði sem ég langar aðeins að við talaðum að við getum spurt spurningar og mér langar að spyrja hérna spurningar sem ég held að svona snerti okkur Mosfellinga og sérstaklega þá sem búa hérna nær Álfsnesinu og Leirvogstungunni og hérna í Döngunum og Holtunum. Það er lyktarmengunin sem kemur frá Álfsnesinu. Það stendur hérna að það var fundur með fulltrúum í Leirvogstungu og það er sagt, með leyfi forseta, ég ætla að lesa það upp. Fulltrúar Sorpu hlýddu á vitnisburð stjórnar samtakanna og fer ekki melli mála ástand er ekki gott, gerða grein fyrir ráðstöfun sem Sorpa hefur gripið til í því skyni að stemma stigu við lyktarmengun, sérstökum viðbótaraðgerðum sem nú verður ráðist í varðandi svokallaðan Rein 20 en einnig varðandi tankinn Gími. Nú þekkjum við þessu umræðu, það er kannski ágætt að fá hana hingað í pottuna að við svona útskýrum fyrir Mosfellingum hvaða ráðstafanir þetta voru sem voru gerð og hver er svona hugsunin til lengri tíma þar. Já, Kolbrún, það var beint spurningu til þín. Það er rétt að gefa þér orðið, þessu verð. Já, takk forseti. Ég varðandi umræðana Sorpu og rauninni pólitíkin í kringum í þessari umræðu hefur eiginlega bara verið með ólíkindum. Hún er, mér finnst sko, þetta er stóra verkefni okkar Mosfellinga að klára þetta mál varðandi urðunina og koma sér að gas- og jarðgerðarstöð í gagnið og koma þessum málum í rétt horf og eða gott horf og það er náttúrulega bara ömurlegt að hlusta á fulltrúa hér í hvaða flokkum það virðist nú bara vera hvar flokkarnir eru í minnihluta, hvernig þeir tala. Það er sko hvort sem fólk sko, sem að varla keyrir hingað í norður átt út úr Reykjavík eða hvar sem þeir búa hérna á suðurhluta höfuðborgarsvæðisins og hafa lítið þetta Álfsnes að segja, er að tjá sig hér það hvers slags hörmungarstöð þetta er og eitthvað slíkt sko og sko pólitíkin er bara, þetta er eiginlega bara með ólíkindum þessi umræða vegna þess að minn fókus sem fulltrúi Mosfellsbæjar inn í stjórn Sorpu er bara sá að klára þetta verkefni, koma þessum urðunarmálum í gott horf. Við erum búin að byggja hérna gas- og jarðgerðarstöð upp á marga milljarða. Við ætlum að koma inn í gagnið, hún mun kosta okkur peninga og svo að fólk er að bera þetta saman við braggan í Reykjavík eins og þetta sé einhver luxushlutur, hérna einhver gas- og jarðgerðarstöð. Þetta er bráðnauðsynlegt fyrirbæri fyrir okkur til að losa okkur við rusl á höfuðborgarsvæðinu. Við sitjum uppi hér með Svarta-Pétur að hafa þetta hérna í bakgarðinum hjá okkur og svo er maður að lesa alls konar greinar og alls konar blaðamenn sem eru eflaust að óska eftir sko því að fá blaðamannaverðlaun ársins fyrir einhverja þvælu í blöðum sem á sér enga stoð í raunveruleikanum og hérna þannig að ég bara og hvað sem til líður hvernig við ætlum að hafa byggðasamlögin í framtíðinni ég er alveg sammála því að við verðum að fara að skoða það en stóra verkefni okkar Mosfellinga núna og ég held að það sé að takast
Það er að klára þetta verkefni, koma Álfsnesinu í horfið, að urðin verði hætt, að gas- og jarðgerðarstöðin fari í gagnið og það að það verði einhver umræðan það að sé einhver batteri í moldinu og ég veit ekki hvað. Og nú þurfa höfuðborgarbúar aldeilis að taka sig í taki og fara að flokka vel vegna þess að við erum að fara að senda lífrænan úrgang inn í gas- og jarðgerðarstöðina og við þurfum að fara gera allsherjar átak og ég tek það algjörlega til mín inn í stjórn Sorpu það að við séum að fara að flokka allt höfuðborgarsvæðið eins. Ég ætla nú svolítið bara að senda boltan til Reykjavíkur og í Kópavog það. Öll hinn sveitarfélögin voru sammála það að gera þetta með sama hætti. Kópavogur tekur einhverja geðþótta ákvörðun það að það sé miklu betra að setja plastið í bláutunnuna og einhverja dillur sem komst aldrei inn á borð stjórnar Sorpinu sinni. Þannig að þar má nú tala samskiptavanda að það berist ekki boðin á milli fulltrúanna og það að geta bara ein bæjarstjórn tekið ákvörðun það að breyta öllu inn í hjá sér en aldrei berst þetta inn til Sorpu og svo að vera að saka Sorpu það að við náum ekki að flokka öll eins. Síðan tekur Reykjavík alltaf ákvörðun og Reykjavík er stærsti aðilinn hann inni. En það var gerð rannsókn eða tilraun, niðurstöðu lágu fyrir og við sveitarfélögin biðu eftir þeim niðurstöðum og við fórum eftir því plani. Þannig að og ég hef alveg trú á því að við náum samkomulagi það að við förum að flokka öll eins. Ég vil trúa því að við náum bara þeim þroska að ná því samkomulagi. Það er náttúrulega forsenda þess að við getum farið að síðan að láta þetta kerfi hérna á höfuðborgarsvæðinu virka. Síðan fer þetta onni í gas- og jarðgerðarstöðina og svo þurfum við alltaf að fara að tala brennsluofninn sem var nú komið mjög langt á leið með það að semja við Kolku og ég trúi því að við náum því samkomulagi endanum. Og þetta kostar peninga. Guð almáttugur hvað kostar mikið að urða og koma rusli fyrir. Og mér þykir það miður og ég veit ekki hvað ég get sagt það oft að þessi áætlun hafi verið röng sem gerði mig upphafi. Og þegar við brugðumst við því þegar við áttum okkur því að hvað hafði gerst. Af hverju áætlunin var röng og af hverju áætlunin stóðist ekki. Og það er alltaf að tala framúrkeyrslu. Það var rauninni engin, það var rauninni bara vanáætlað. Áætlanir voru rangar. Og svo koma pólitíkusarnir og stundum þegar að ég er náttúrulega búin að setja við þetta borð í stjórnar Sorpu og hlusta og taka þátt og ég veit og síðan fer pólitíkin og togar þetta einhvern veginn í allar áttir og kannski er þetta bara eðli þess að vera í stjórnmálum að það er að tala með þessum hætti og eflaust bara það mun ekkert breytast. Og ég vil bara ég er algjörlega sammála því við erum að fara að endurskoða það og jafnvel að sameina byggðasamlögin og hvernig við getum gert þetta. En núna verðum við Mosfellingar að klára þetta verkefni sem við stöndum fram fyrir núna. Og þetta er búið að hafa mikill tími í þetta, mikil átök, mikil púður og margir fundir og þetta er að takast og núna fyrsti fundur í dag hér í Mosfellsbæ, kannski tákgrænt er komið til okkar fyrst. Við verðum að vera sátt áður en verðum haldið áfram með þetta verkefni. Og síðan verður þetta farið inn í hinn sveitarfélögin og svo verður stór kynningafundur upp í gas- og jarðgerðarstöð vonandi næsta í þessu mánuði. Þannig þá erum við farin á stað með nýtt plan. En varðandi spurninguna hvert planið er, svo mitt íbúar í Leirvogstungu viti að þú ert að tala Gími og Reynina, er það ekki? Já. Planið er sem sagt að Gími verði lokað og hann hreinlega urðaður í Álfsnesinu, af því hann er orðinn yfir fullur og þeir nefndu það við okkur í dag, framkvæmdastjóri Sorpu og það sá hann Eiður sem er svæðisstjórinn upp á Álfsnesi að það gæti alveg fundist, það gæti farið að lykta, það mun finnast lykt þegar Gíminn verður hreyfður og hann urðaður, þannig að við verðum látið vita, við fáum viðvörun þegar það gerist. Það búið að urða 1 Gími, Gími 1 er urðaður þarna frá og núna þurfum við að loka Gími 2 og ég held að bara fólk gerir sér ekki grein fyrir því hvers neyðar ástand er upp á Álfsnesi. Hvað við erum orðin tæp á tíma með það að því að við erum 2 árum á eftir með gas- og jarðgerðarstöðina sem er náttúrulega ekki gott. Og núna getum við loka Gími, hann verður urðaður, það mun finnast lykt í einhver daga, menn verður hreyfa upp á honum. Það sem að fer í Gími með það fari í gas- og jarðgerðarstöðina og síðan með Reynina, eins og framkom áðan hjá Eiði,
að þá, ég tali orðum bæjarstjóra það að gasið verður leitt úr reyninni með svona skipulegum hætti, en hún að pumpast að þetta er 25 metra djúpt og þarna myndast eitthvað gas á milli laga og það er það sem hefur verið valdað þessari lyktarmengun núna síðustu vikurnar. En það verður tappað af þessari reyn með skipulegum hætti og síðan smám saman náttúrulega er áætlað að eins og framkomið að hætta urðum, þannig að þessi reyn verður ekki fullnýtt. Þetta er svona það sem ég get sagt þær áætlanir það sem verður gert upp á Álfsnesi næstu vikurnar. Þannig að bara ég er mjög sátt að við svona náðum því fram sem að við vildum, við Mosfellingar. Við fáum fullan skilning hjá framkvæmdastjórn Sorpu á þessu máli. Við höfum náttúrulega kannski tekið helst slaginn við Reykjavík og Reykjavík bara skilur okkur sem er gott og nú er bara komið plan, traustvekjandi plan og eins og Valdimar talaði hérna áðan að það er, og ég hef sömu tilfinningu, það er ákveðið svona öryggi sem ég finnst fylgja nýjum framkvæmdastjóra og hann talar bara þannig að eins og við erum ekki ruslafyrirtæki lengur, við erum að framleiða vöru og við erum hægt að urða og þetta verður bara þekkingafyrirtæki og þannig náttúrulega viljum við sjá Sorpu og urðunarmál til framtíðar. Þannig að ég hef bara frá því að búin að setja þarna inn í 4 ár bráðum á tímabili bara full vonleysis að þetta myndi nokkuð tímann takast en nú er komin niðurstaða og ég held ég getum líka þakka bara Einörð okkar bæjarstjóra fyrir það að hann hefur aldeilis dregið vagninn í þessu máli og ég held að það sé líka bara mjög gott að ég hef fundið stuðning frá ykkur að fara með inn í stjórn Sorpu og þannig að þetta að við erum að ná að ljúka þessu máli með þeim hætti sem að við erum sátt við. Takk fyrir. Já, einn af mælaskrá að það er bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson með fundargerð stjórnar Sorpu nr. 427. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég leyfi að ræða svona almennt þessa fundargerð sem verður að gert. Yfirlýsingar hérna pólitík þetta og pólitík hitt. Ég veit ekki hvað oft ég hef sagt að þetta er allt pólitík. En gagnrýni á málefnalega umræðu í fjölmiðlum hér á rekstur Sorpu þykir mér fyrir neðan beltisstað. Það er alveg ljóst hvernig Sorpa hefur verið rekin á undanförnu og það er ekkert að því að í stjórnmálalegri umræðu sé bent á ágalla. Það er búið að fara yfir ágalla meðal annars á fundum hér og við vitum hverju þær eru nokkurn veginn. Þið þykir mér leitt að hér sé verið að gagnrýna aðila sem er að benda á meinbug. Þeir sem stóðu hérna uppi áðan og gagnrýndu, þeir væntanlega vilja sjálfur geta haft kost á því að gagnrýna eitthvað annað sjálfur. Við vitum það að Viðreisn er að danga í meirihlutanum í Reykjavík. Við vitum það líka að það virðist eins og Reykjavíkurborg og borgarstjóri sé einhvers konar skuggastjórnandi annarra sveitarfélaga í gegnum þessi byggðarsamlög. Og ég veit ekki betur á fundi, ekki alls fyrir löngu, hérna í miðju COVID-i, þá hafði fulltrúi okkar í Sorpu í raun og veru kvartað aldeilis undan því álagi sem að hún er undir í stjórn Sorpu við það að verja hagsmuni Mosfellsbæjar. Og það sé mikilvægt að hagsmunir Mosfellsbæjar séu alltaf númer 1 fyrir þá fulltrúa sem þar sitja inn, ekki númer 2. Og ég vil bara árétta hér að nú rétt í þessu
birtist frétt á RÚV.is, þið getur bara farið þangað í. Það sem er rætt við umhverfis stjórnunar sérfræðing gæði framleiðslunnar hjá þessari gas- og jarðgerðarstöð sem hann hefur varað við. Er sú viðvörun hans eitthvað slæm? Er sú viðvörun hans einhver árás á verkefni? Eða árás á Sorpu eins og þetta sé einstaklingur? Það er bara byggðasamlag sem verðum að geta gagnrýnt eins og hvað annað. Það er bara þannig. Þetta er ekkert fyrirbæri sem er endilega að gera alltaf korrétt frekar en hvað annað fyrirbæri. Við vitum það að það eru mörg spjót sem standa að þessu byggðasamlagi. Hvers vegna eru þau spjót að standa að byggðasamlagi? Það er vegna ákvörðunar þeirra stjórnar sem þar situr og hefur setið í gegnum ár. Það er ekkert öðruvísi. Við vitum líka að oft í þessum byggðasamlögum veit ekki hægri höndin hvað svo vinstri er að gera. Hvað er að ræða í fundagerðinu núna? Við erum að tala gas- og jarðgerðarstöð og Sorpu og þar erum við að tala meðal annars að við nýtum ekki metanið. Og vegna hvers er það? Vegna niðurgreiðslu á einhverjum rafmagnsstrætóum frá Kína. Sem að þá sem greip hérna fram í var að mæla með hérna á sínum tíma. Það væri betra að kaupa en metanið sem við erum með hérna í Túngarðinum náttúrulega. Annað mál sem kom fyrir umhverfisnefnd þessa bæjarfélags var að umhverfisnefndin vogaði sér eitt sinn að taka frumkvæði og skora á það að bærinn, Mosfellsbær, myndi auka nýtingu á þessu metangasi með því að kaupa einhverja bifreiðar hérna sem ganga metangasi og meðan skora á bæjarstjóra að kaupa sér metanbíl. Mér þykir það mjög gott mál. En við verum stundum að taka gagnrýninni sem jákvæðum þætti. Nákvæmlega eins og þegar við förum á veitingastað og fáum ekki gott að borða, þá er það kostur fyrir veitingahúsið að vita það að þetta gera steikina betur. Þetta var nákvæmlega eins. Og þessum námar að taka það. Forseti verður að gera smá athugasemd, sko, bæjarfulltrúar hafa verið að ræða svona almennt fundagerðina og ég hef nú alveg hérna leyft það. Haft góðmæli fyrir því. Raun og veru erum við að bara ræða þessa fundagerð og einstaka liði. Þannig ef að fólk er að ræða almennt fundagerð, við vitum öll að þetta er gífurlega stórt mál og mun ekki endast nóttin í að ræða Sorpu frá öllum hliðum. Ef fólk er að ræða almennt fundagerðina sem ég hef leyft, að við bara stytta málið. Já, takk. Ég hef með bóku. Hún hljóðar svo. Bóku við 13. dagskráði. Ég mun senda það á forseta og lög og ritara fundarins. Það er ekki 14. Er þetta ekki 13. örugli? Færðist ekki Var það færðist hann til? Það var ekki. Já, 14. Er hann 14. 13. Var það 13. Já, þá passar það. Fulltrúi Miðflokksins benda á að það er margt enn á huldu varðandi starfsemi Sorpu og gæði nýju gas- og jarðgerðarstöðvar. Hér er vitnað í sérfræðing í umhverfisstjórn sem kom fram á RÚV 10. júní 2020. Og með leyfi forseta þá vitna í raun og veru fréttina á RÚV sem birtist núna rétt fyrir stundu. Stefán Gíslason, tilvitnun hefst, Stefán Gíslason, umhverfisstjórnunarfræðingur. Er þetta bókun eða? Þetta er bókun, inn í bókunum. Það þarf að vitna í Stefán inn í bókunum. Já. Hvað er? Stefán Gíslason, umhverfisstjórnunarfræðingur, segir að tæknin byggi á að úrgangurinn sé sérsafnað, lífrænt, sorp, en sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu bjóða ekki upp á slíka söfnun. Svo virðist vera að staða Sorpa er ekki góð. Það er miður. Sú staða er augljóslega mikil vonbrigði sem skrifast alfarið á stjórn þessa byggðasamlags. Ég læt ekki þetta vera lengra, forseti, og hérna mér þykir bara
árétta það að það skiptir máli að taka vel gagnrýni, séum málefnaleg og þessi gagnrýni er málefnaleg. Já, þar tveir mælendaskrá, það er Haraldur Sverrisson, Vestur Björnsson og síðan Valdimar Birgisson. Forseti, telst það málefnalegt þegar bæjarfulltrúar koma hér í pontu og segja það að stjórnarmenn í byggðarsamfélögum, væntanlega ekki bara Mosfellsbæjar heldur allar annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, séu undir skuggastjórn Reykjavíkurborgar. Er það málefnalegt? Já, mér finnst það ekki. Ég ekki með forseti hvort að það geti talist með þeim hætti. Ég ætla bara að frábíða með svona ræðuhöld og svona fullyrðingar. Er það málefnalegt að ég er búinn að vera í skuggastjórn Reykjavíkurborgar í staði hér í fundum eftir fundum, mánuði, vikum fyrir viku, árum saman, ég að berjast fyrir réttindum okkar Mosfellinga hér varandi Álfsnes. Er ég þá undir skuggastjórn Reykjavíkurborgar? Og svo leyfa menn sér að koma hér í pont og tala um málefni, málefnalega umræðu. Guð minn góður. Segjum ekki hann. Varðandi gas- og jarðgerðarstöð. Gas- og jarðgerðarstöð, framkvæmd hennar, hvað sem menn vilja tala um kostnaðinn við hana, er stærsta umhverfismál sem sveitarfélagin á höfuðborgarsvæðinu, sem allt landið hefur nokkurn tímann ráðist í. Þetta er stór liður í því að hætta að urða úrgang og meðhöndla hann á umhverfisvænan hátt. Það var ekki tilgangur gas- og jarðgerðarstöðvar og byggingar hennar að ákvörðun hvað hana varðar að hagnast á þeim við að selja moltu eða metangas. Tilgangurinn er að meðhöndla úrgang og koma í veg fyrir það að hann sé urðaður á mjög svo umhverfisvænan hátt með miklum afleiðingum fyrir umhverfið og samfélagið. Það vill bara svo til að afurðir úr þessar tilteknu framleiðslu eru bæði molta og metangas. Vonandi tekst að koma því, og ég er ekki neinu vafi það, að tekst að nýta það með einhverjum hætti. En þetta verður aldrei neinn gróðastarfsemi, þetta verður aldrei standa undir sér. En það var aldrei til þess stofnað með þeim hætti. Það er til þess stofnað að meðhöndla úrgang. Og ég endurtek það, þetta er stærsta og merkilegasta umhverfisframkvæmd sem sveitarfélögin, eða bara, ég myndi ekki að geta tekið það stórt upp og segja bara Íslendingar, hafa farið í. Svo ætlum maður að fara að tala það niður af því að molta sé ekki alveg nægilega góð til þess að gera eitthvað sérstætt við hana, menn sem ekki búin að finna út úr eitthvað endanlega hvernig á að nota allt metangasið. Metangasið verður aldrei söluvara í þeirri merkingu að menn græða á henni eins og olíu, þetta er ekki einhver olíulind í Norðursjó. Þetta er afurð sem verður til vegna umhverfisverkefnis. Og ég hef reyndar sagt það, ég bara gefa það. Ég gefa stræt á það. Þá verður kannski arðbærar að nota metanstrætó heldur en rafmagnsstrætó. Það skiptir engu máli hvort þú selju það á 50 kall, 100 kall að gefa það. Þetta er úr einu vasanum með hinn. Við rekum bæði strætó og sorpur. Þannig að það eru bara peningar sveitarfélaganna og skattborgarna hér sem að fara í það. Þess vegna hef ég sagt að ég myndi að hugsa þetta á einhverjum svona einangruðum basis og þess vegna er mjög góð vinna sem er í gangi varðandi byggðasamfélagið að hugsa þetta meira hinsta. Og ef að metangas er ókeypis fyrir strætó, þá ég vissum að það getur vel verið að þar verði myndist möguleiki fyrir strætó að nýta það með þeim hætti. Saman með moltuna. Það er hægt að nýta hann en hún verður aldrei söluvara. Hún verður aldrei biðraður hér upp í Álfsnesi að kaupa moltu. En hún er afurð til þess að gera umhverfið okkar betra. Og alveg sama hvað einhverjir sérfræðingar segja, að þá mega þeir ekki tapa sér í því og hugsa það
að tilgangur gas- og jarðgerðar sé að búa til mort og metagas. Það er bara alls ekki þannig. Ef einhver halda því fram þá var algjörlega misskilið verkefni. Já, það er einn bæjarfundur á Dagskrá, það er Valdimar Birgisson. Valdimar. Já, þakka þér forseti. Hér var ég gagnrýndur fyrir það að hafa verið að gagnrýna þá sem gagnrýna. Ég var bara alls ekki að því. Það er einhver heljarinnar misskilningur. En ég veit ekki af hverju ég er komað upp og bera það að mér. Það er kannski bara til þess að fá eitthvað annað og hérna. En bara leggja áherslu á þetta. Það sem ég var að segja var það að Sjálfstæðisflokkurinn var að gagnrýna Sjálfstæðisflokkinn. Það virðist vera þannig að mesta gagnrýni sem kemur á Sorpu, hún kemur frá þeim aðilum sem eru minnihluta allstaðar á höfuðborgarsvæðinu. Þar með talað mér. Ég veit ekki hvar bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur verið undanfarin ár þar sem ég hef ítrekað verið að gagnrýna Sorpu. Ég hef nefnt þetta oft hérna í ræðustól lengi að það væri efasemdir það að moltan væri nógu góð og það væri efasemdir það að næðist að selja metagasi. En hins vegar þá er ég bara í þessu tilfelli sammála bæjarstjóra með það að það er ekki aðalatriðið, en það er atriði og það lítur að því að það voru kannski vanáætlanir Sorpu það að tækist að selja metani, það að gæði moltunar sem er núna efasemdir Hins vegar, og ég ætla ekki að hafa þetta langt, þetta eru langur fundur og allt það, en ég ætla bara í hjó eftir einu sem var sagt hérna. Og hjó eftir einu sem er sagt oftar og oftar í þessari umræðu. Og það var fulltrúi okkur í Sorpu sem sagði það áðan, hættum að örða. Þetta var sagt hérna af einum af þeim sem að stýra fyrirtæki sem í samkeppni við Sorpu. Og það er nú eitt af þessum möttum líka fjallum, það er þessi samkeppnisrestur sem Sorpa í. Það er annað mál, ég ætla ekki að fara í það nú. Sagði, hættum örða. Og hann fór í herferð sem hét hættum örða. Og það er bara það sem við ættum að gera. Ég held að við séum æ fleiri að vakna upp við það að við höfum bara að setja þetta á oddinn, við höfum að hætta að urða. Og það á að vera stefið í þessar umræðu. Við getum alveg rifist það hvað fór úrskeiðis á Sorpu í áætlanagerðinni núna. Og það við höldum því áfram. Og ég mun líka verið í því. Og það er rétt sem bæjarfulltrúi Sveinn sagði hérna að við höfum líka gagnrýna og gagnrýna til góðs. Gagnrýna til góðs. Og halda því áfram. En hættum öðrum. Þetta er samfélagslegt verkefni, það mun kosta og við þurfum að hugsa þetta til enda. En við höfum alveg absolutt að gagnrýna. Já, það voru tveir bæjarfundur búin að bíða mjög. Það er Sveinn Óskar og síðan Ásgeir Lýðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þó ég hafi horft svo stíft í augun á fulltrúa Viðreisnar hérna, þá var hann kannski ekki alveg að beina orðum til hans þá, en já, við þurfum að gagnrýna til gagns, þess vegna er það gagnrýni. En varðandi þetta sem bæjarstjóri kom upp með, það er svona tendens eða svona tilhneiging að búa til sögu og tala svo út frá hann. Sá sem hér stendur er ekki andvígur því að gas- og jarðgerðarstöðin komist á lakinu. Sá sem hér stendur einnig er ekki að segja að þetta sé hagnaðardrifið. Þetta er alltaf samfélagslega eðlis. Þannig að ég vona það að svona spádómsgáfurnar fari ekki með menn út á suður þegar við erum að ræða þessi mál. Því að hér er að ræða mjög mikilvægt verkefni fyrir þessar lausn mál. Vandinn er samræmingin á milli sveitarfélagana, stjórnsýslan í kringum þetta og svo framvegis. Þegar ég tala skuggastjórnenda, þá vitum við það að Reykjavíkurborg er í meirihluta í öllum þessum byggðasöfnum og er í raun og veru mjög fyrirferðarmikil. Gott dæmi það að til svara í Kastljósinu á morgun út af þessu máli verður Dagur B. Geirfinnsson, ekki Haraldur Sverrisson. Mér þætti gaman að fá Harald til þess að koma í
fjölmiðla og segja þessa stöðu sem er hérna í Mosfellsbæ varðandi þessa urð. Við þurfum að berjast fyrir þessu á öllum vígstöðum. Það var rætt á einum fundinum að við þyrftum að skrifa greinar og reyna að tryggja okkar stöðu í málinu. Mér finnst líka einnig atriði að ef að einhverjar breytingar verða á, að þá sé náttúrulega hagsmuni Mosfellsbæjar gætt og ég er ekkert að segja það að menn hafi ekki reynt að gæta þess, en það er aðferðafræðin við það. Í sama mund og það ætlast til þess að við gefum eitthvað eftir, hér og þar í byggðarsamlagi, þá verður það djöflast í okkur annar stað með öðrum málum og sóðaskap. Og ég segi, við þurfum einhvern tímann að fara að ræða þetta á þeim nótum innan þessa sveitarfélagahóps, eigandahóps. Í raun og veru, hvað fáum við í staðinn? Og mér finnst það ekki í lagi að við séum að gefa eftir eitthvað. Ég vona að við náum einhverju leið í þessu öllu saman. Við þurfum að losa okkur í sorpið. Og lausnin er ekki að henda því bara í tunnuna, það er að taka það og eitthvað annað. Þannig að ég held að við séum þannig í raun og veru á sama máli, en ég vil samt segja það að við höfum að taka gagnrýni vel, hvað sem hún er, og ekki að agnúast út í þá sem er að benda á vandamál sem er í raunveruleg. Já, Ásgeir Sveinsson, þú hefur beðið orðið, gjörðu svo vel okkur. Takk fyrir forseti, kemur undir fundargerð Sorpu. Langaði aðeins varðandi að vera að tala um metan og moltu. Það var hárrétt sem kom fram hjá bæjarstjóra að þetta eru afurðir sem koma út úr þessu verkefni sem er svo sannarlega frábært umhverfisverkefni, og ég vona svo sannarlega að öll bæjarstjórnin í Mosfellsbæ verði samstíga í því að klára þau mál. Það hefur orðið dráttur á opnun gas- og jarðgerðarstöðvar sem gerir það að verkum að það þarf að breyta eigendasamkomulagi sem liggur fyrir frá 2013. Það liggja fyrir hugmyndir af því og vonandi ná það fram að ganga vegna þess að þær eru afskaplega hagfelldar Mosfellsbæ í mínu mati, og það hefur verið hér undanfarin ár og mörg ár mjög góður mjög samstígandi bæjarstjórn meira og minni hluta hvað varðar þessi mál, og ég vona svo sannarlega að það verði áfram. Rétt varðandi það sem að bæjarstjóri kom inn á, að það væri bara fínt að gefa metanið, þannig að strætó gæti keypt af því. Það er alveg hárrétt, það væri mjög einfalt og gott, en það sem kemur í veg fyrir það allavega eins og að það er þannig að það er ekki hægt hvort að gefa afslátt á metaninu eða þá að gefa þetta í strætó vegna þess að það stenst ekki samkeppnislög, og þar af leiðandi þá er ekki hægt að gera slíka samninga eins og en það er eitthvað verið að tala um að, já, það er til þess hægt að selja það, en það er líka eitthvað verið að tala um sameiningu þessara byggðasamlaga, þannig að allir vita hvað framtíðin ber í skauti sér. En það sem að Sveinn var að tala líka að það hefði verið að kaupa rafmagnsstrætó en ekki verið að keyra á metani. Ástæðan fyrir því að við getum ekki verið að reka strætó, og við sem þurfum að standa í því að vera í stjórn strætó og passa upp á að vera eina fjárhagsáætlun og annað, við getum ekki keypt miklu dýrari strætisvagna og keypt á miklu dýrari eldsneyti sem er metanið heldur en rafmagni til þess að fara að borga niður eitthvað fyrir Sorpu. Þannig gengur það ekki fyrir sig, og það er mjög einfalt að svara því til. Síðan þegar talað um gagnrýni, ég held að það sé enginn að veigra sig við gagnrýni í þessari bæjarstjórn, en gagnrýnin þarf að vera málefnaleg, hún þarf að sjálfsögðu að vera byggð á réttum staðreyndum, og það að tala um einhverja skuggastjórnendur og að fulltrúar í stjórnum byggðarsamlaga hafi ekki Mosfellsbæ númer 1 í sínum hagsmunagæslu heldur númer 2, það er náttúrulega bara gagnrýni sem að bara stenst ekki skoðun og er ömurlegt að hlusta á, en það er engin ný tíðindi frá bæjarfulltrúa Miðflokksins. Það er búið að vera frá day one á þessu kjörtímabili, svo ég segi nú sletti nú aðeins, og þannig munum verða áfram út þetta kjörtímabil. Málefnin skipta hann miklu minna máli heldur en aðra hérna.
Já, nú er bara, já, þetta er þú að byrja morðið, já. Þú fara að tala í þriðja skipti vegna þess að... Nei, þú fara að tala í þriðja skipti vegna þess að svara spurningum í eitt skipti. Já. Hún er bara búin að tala einu sinni. Nei, það svara spurningum frá bæjarfulltrúa og Valdimar. Já, takk forseti. Já, sko, aftur Sorpu og aldeilis gagnrýni. Það hefur nú ekki skort gagnrýnina á Sorpu og ég held að við höfum nú alveg hlustað á það og aldeilis tekið því og við brugðumst líka við. Það er aldeilis búið að bregðast við gagnrýninni en varla förum við nú að urða þessa gas- og jarðgerastöð. Hún er orðin staðreynd og við ætlum að klára þetta verkefni og eins og búið að koma hérna fram þá er þetta eitt stærsta verkefni í umhverfismálum á Íslandi og ég veit ekki hvort það verður aftur farið í svona risastórt umhverfisverkefni eins og við erum að fara í núna. Og molta og metan. Geta menn slegið sig á brjóst hérna, eða barið sig á brjóst það að dæma þessa moltu eitthvað út á borðinu. Og það sé allt í stóra málið í þessu verkefni. Og alls konar sérfræðingar sem koma fram og segja bara moltana og hvað er það að gera? Bara eigum það bara að loka þessa stöðu eða hvað? Kannski eru hans skilaboð einmitt þau að við þurfum að flokka betur. Moltan verður betri ef við flokkum betur. Þannig les ég orð Stefáns Gíslasonar. Sá mæti maður og mikill umhverfu sinni. Ég held að hann sé bara að minna okkur öll á það að við þurfum að flokka betur. Og ef við gerum það, þá fáum við betri moltu. En moltan og metanið, það var ekki stóra viðskiptaplanið í þessi stóra verkefni. Bara langt frá því. Þannig að ég byrja á því að segja þetta og það sem að náttúrulega, það er ekki að spyrja að málflutningi fulltrúa Amnistans. Er ekki að svara spurningum? Kvartað undan álagi í svaraspurningum áðan að ég kvarti undan álagi inn í stjórn Sorpu við það að ég veit að fulltrúa Amnistans hlýtur að hafa verið að bara mismælt sig eitthvað. Ég var ekki að kvarta undan álagi. Ég var að segja að þetta hafi verið stórt verkefni. Ég veit ekki hvort að Ásgeir fengi sömu skilaboð frá fulltrúa Amnistans sem það kvarta undan álagi inn í stjórn Strætó. Það er auðvitað hellingur að gera þar. Ég var að segja að þetta er bara stórt verkefni. Og ég hef ekki áður á minni lífstíð upplifað á enn og aftur að ég komin í pontu í bæjarstjórn Mosfellsbæjar til að minna á kartpeninginn hér inni að tala ekki niður til mig, forseti. Geturðu svona aðeins fara að brýna fulltrúa sérstaklega Amnistans í þessi efnis. Þannig að ég er ekki að kvarta undan álagi, það er mjög karllæg umræða að tala þetta. Ég er ekki að kvarta undan álagi, mér finnst vera að tala niður til mín, ég hef aldrei upplifað þetta áður á minni nokkru sinni. Það er enn og aftur. Þetta er kannski svo eðlilegt í tali fulltrúa Amnistans að fá að tala með þessum hætti að ég bara frátið mér svona tali. Þannig ég sé mig knúna til að ræða þetta. Enn aftur kemur þetta upp. Já, segðu bara Guð minn góður. Vonandi bara tekur hann þig á eintal. Og svo er líka það að málefnaleg umræða og málefnaleg gagnrýni, við lesum ekki hugsanir, við heyrum bara orð. Og það er einmitt þetta með eins og bæjarstjóri var að segja, með skuggastjórnendur og Reykjavíkurborg ráðu öllu saman. Við erum hér í samstarfi. Reykjavíkurborg á 60% í Sorpu. Og það er ekkert óeðlilegt við það að borgarstjóri fari á morgun í Kastljósi og svari. Helgi var þetta líka áðan. Og það er enginn að tala um það hvað Helgi Þór Ingason, framkvæmdastjóri Sorpu, sagði í Kastljósi áðan. Við erum bara undir ströngu eftirliti Umhverfisstofnunar. Við erum undir alls konar eftirlitum varðandi gas- og jarðgerastöðina. Svo tala hér menn um moltu og metan, eins og það sé bara stóra málið í þessu verkefni. En varðandi það hlaup í fjölmiðla, við erum náttúrulega komin á þann stað núna að við erum að sjá fyrir endan á þessu verkefni, sem betur fer. Það er að segja að það er komin áætlun sem við getum haldið okkur við og við erum bara ekki þannig stjórn að við sem að hlaupa í fjölmiðla með okkar verkefni. Ég hef meiri trú á því við leysum þetta hér við þetta borð og við stjórnarborð Sorpu. En mér fannst það vera algjört neyðarúrræði að fara að hlaupa í fjölmiðla. Það finnst mér. Ég hef trú á því að við miklu frekar að við leysum þetta farsællega í samtali. Þannig að fara að hrópa hér á torgum eitthvað og það er alls ekki að gera það núna því nú er komið planið svo þið vitið áðan það sem þið fenguð að heyra hérna þegar framkvæmdastjóri og hans menn komið hérna áðan og svöruðu spurningum og hérna já, þannig að
þetta er það sem ég vildi svona bregðast við í þessu tali og hérna þessum sem áður hefur komið fram. En algjörlega að taka gagnrýni og algjörlega getum við gagnrýnt byggðasamlögin og ég hef alveg mína skoðun á því líka núna hvernig og hef ekki sagt svo sem hugminn í því hvað það varðar. En ég hef eina sem að kemst að núna, það er að ljúka þessu stóra verkefni. Og ég get ekki, ég missi ekki svefni við því þó að einhver sérfræðingur segi það að moltan hérna sé ekki nógu góð. Ég missi svefni við því að Gýmir er að verða fullur. Og íbúar í Leirvogstungu get ekki hérna notið náttúrunnar og setið út í garðinum sínum út af lykt. Og það er stóra verkefni sem við þurfum að leysa. Þannig að við leysum það mál mér finnst að vera frekar lítið atriði að gera moltuna betri. Við bara þurfum að flokka betur. Þannig að en væntanlega, og ég mun samt sem aður ekki hætta að koma upp og tala um það þegar mér finnst vera að tala niður til mín. Og eflaust finnst engum öðrum það nema mér sjálfri. En ég er bara hlusta á það sem sagt er við mig og ég mun ekki hætta að koma upp og tala um það. Ef mér finnst vera að mér vegið hvað varðar að þessi tala niður til mín. Og ég er búin að upplifa það allt of oft hérna í þessari bæjarstjórn. Þannig eina sem ég hugsa um það er verkefni Sorpa, það er íbúarnir Leirvogstungu, það er að ljúka þessu verkefni og svo þarf maður að sitja hérna undir ótrúlegum blammeringum og ég bara læt það bara yfir mig ganga, það verður það bara að vera þannig. En gagnrýnin er góð og gild og ég veit að við munum á næstunni stíga eitthvað skref varðandi byggðasamlögin, hef trú á því, það verkefni er allt saman hafið. En ég hef sagt það við þá sem ég hef tekið mörg og löng samtöl byggðasamlögin, ég sagði bara klárum verkefnið á Álfsnesi, 1, 2 og 3. Takk. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið fundarstjórn forseta. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, sá sem að ég ætlaði að ræða er hérna frá, en forseti, ég skildist að viðkomandi átti að svara spurningum frá fulltrúa Viðreisnar og... Nei, svo ég leiðrétti það strax, ég sagði það áðan, bæjarfulltrúi Valdimar beindi spurningu til bæjarfulltrúa Kolbrúnar og þá svaraði hún spurningu. Það var í annað skipti sem ég tók til máls og ég vildi bara árétta það að þess vegna gæti hún tekið 3 sinnum til máls. Hún var ekki að svara spurningu núna. Já. Hún var bara að koma sem bara... Í þriðja skipti? Nei, í þriðja skipti, en ég gerði grein fyrir því í annað skipti sem hún kom upp, þá var hún að svara, kom beint aftur Valdimar og var að svara spurningu sem hann beindi til. Þannig að maður getur svona beðið einhvern að spyrja sig, þá getur maður að fara aftur upp. Það er ýmislegt hægt í lífinu, sko, en þetta var svona. Það endaði fórseti með því að það hefur verið að ræða um eitthvað sem að mér finnst ekki skynsamlegt. Nú ætla ég aðeins að fá orðið. Þú biður orðið, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, fundarstjórn forseta og þér er eingöngu heimilt að ræða fundarstjórn forseta. Ég er að ræða fundarstjórn forseta. Og bara til þess að árétta eitt forseti, að þá er ég að tala að mér finnst ekki eðlilegt að fólk komi hérna endalaust upp og væni fólk eitthvað sem það gerði ekki. Og mér finnst þetta ómögulegt. Bara til áréttingar, þá var haldinn fundur hérna í COVID-dæminu og þá bar hún fyrir sig, þessi ágæti bæjarfulltrúi. Fyrirgefðu, og það ég byrja að hlusta á forseta, og ég þurfi ekki áminna þig eins og ég stundum þurft áður. Eingöngu fundarstjórn forseta, ekki aðra bæjarfulltrúi hér. Það er bara hvernig forsetinn hefur stýrt þessu fundi. Þér er heimilt að gera athugasemd það, ekkert annað. Forseti, mér þykir þú taka harðar á mér en öðrum að það er svo sem allt í lagi, ég vanu því. En það sem ég er að nefna hér til þess að skýra þetta, það einfaldlega það að það kom fram áður, þetta sem ég nefndi, og það er ósatt sem sagt var hérna. Og mér þykir þetta leiðilegt, forseti. Mér þykir einnig leitt að forseti þurfi einnig sífellt að grípa fram í bara fyrir minnihlutaaðilum, en ekki fyrir meirihluta. Og það verður að lagast, annars er þetta svona opinberlega svona augljóst. Nú hafa ekki fleiri kvaðst til hljóðs og þannig að umræðum þessu fundargerð frá Sorpu frá 18. maí, þeim er lokið og þessi fundargerð var fram.
Við erum eftir að taka hér 2 fundargerðir fyrir. Það er þá næst svæði skipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Það fundur nummer 93, það var 8 mál á dagskrá þar. Þessi fundur var haldinn í Hamraborg 9 í Kópavogi. Var einhver búinn að biðja um orðið? Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Hefur beðið um orðið, gjör svo vel, Sveinn Óskar. Ég kem hérna undir fundargerð nr. 93 hjá svæðisskipulagsnefnd. Sá sem hér stendur mætti þar og ásamt öðrum í gegnum fjarfundabúnað. Ég ræði fyrsta dagskrárlið þessa funda kynning á ferðavenjukönnun fyrir höfuðborg. Þetta var lagt fram á fundinum og kynnt og þar var svona, þessi rannsókn var reifuð með þeim forvörðum að þetta benti til þess að ferðavenjur væri að breytast. Og þetta var á bilinu 2016 til 19, til og með 19. Og það var talið að þarna væri fólk að fara meira í almenningssamgöngur og annað slíkt og þetta væri svona áhugavert fyrir almenningssamgöngu umræðum. En það gleymdist að fjalla þátt sem að heitir efnahagsmál í tengslu við þetta. Og með leyfi forseta ætla ég að lesa bókun sem ég lagði fram á fundinum. Gjör svo. Á árabilinu frá 2016 til og með 2019 hefur hagvöxtur á Íslandi dregist umtalsvert saman og er það sama tímabil og þessi kynning og rannsókn tekur til. Ekki fyrir séð hver hagvöxturinn verður næstu ár en hugsanlega er að hann verði lægri. Samkvæmt tölum frá Hagstofu Íslands fyrir árið 2016 mæltist hagvöxtur á Íslandi 6,6%, árið 2017 4,6%, á 2018 3,8%, árið 2019 1,9%. Á sama tíma mæltist atvinnuleysi á bilinu 2,6 til 4%. Það er vel þekkt að samhliða auknum hagvexti og almennri velmegun eykst almenn bílaeign. Í kynningu á fundinum og í minnisblaði frá svæðisskipulagsstjóra, Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu innan sviga SSH, til framkvæmdastjóra SSH, sem liggur fyrir fundinum undir þessu lið er áréttað í 7. lið að, þá vitna ég í þann texta, spurningakönnunin dragi fram að lægstu tekjuhópar, fólk án atvinnu og námsmenn eru helstu notendur strætó. Þetta eru einnig hópar sem eru líklegastir til að fara ferða sinna gangandi. Tilvitnun lýkur, held áfram í bókunina, þetta er rétt ályktað. Því og þess vegna er afar mikilvægt að tilgreina í könnun sem þessari hagstærðir og hvernig efnahagsástandið hefur þróast yfir þann tíma sem mælingar og rannsóknir sem þessar spanna. Það er þekkt að samhengi er á milli þróunar í efnahag fólks og á þannig velferð almennings annars vegar og val fólks og samgöngumáta hins vegar. Tilvitnun lýkur í þessa bókun og það sem að hefur vantað í þessa almenningssamgöngu umræðu eru meiri rannsóknir. Og þarna var verið að flytja skýrslu og án þess að tilgreina þessa hagstærðir sem voru ekki þarna er fólk ekki að sjá réttu myndin. Þess vegna bókaði ég þetta sérstaklega. Að þarna getum við ekki verið að gera rannsókn á þess að líta til hagkerfisins á þessum tíma sem þetta spannaði. Þannig að maður getur reiknað með núna sem dæmi að við erum að renna í mjög erfiða tíma og þegar komi upp erfiði tímar að almenningssamgöngur væntanlega munu vera meira notaðar og fjárfestingarbifreiðar mun minnka. Og það er bara, eins og segir til í þessum texta sem ég vitnaði til, er hérna, það er bara hreint samhengi þarna á milli. En forseti, má ég nefna annan lið í fundargerð? Já, það er kannski bara... Takk fyrir það.
Já, kannski er... Ef að klára þennan eitthvað annar vill ræða. Það er kannski ágætt að gera þannig. Já, Þannig að ég spyr bara hér, hérna, hvort að einhver vil taka til máls fyrsta mál sem bæði Sveinn Óskar. Já, við gerum það, þá kemur við aftur eftir. Það er ræðið fyrsta mál og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið málið. Ferðamenjukönnun fyrir höfuðborgarsvæðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, bara örstutt þetta mál. Þarna var lögð fyrir þessi skýrsla sem að spannar yfir þennan tímabil sem að var rætt. Og ég vil bara mynda tækifærið og hvetja fólk til þess að skoða þessa könnun vegna þess að hún er víðtækari heldur en hefur verið gert áður. Og sýnir meðal annars brotinir á hverfi hér á höfuðborgarsvæðinu sem er bara mjög athyglisvert. Og sýnir eins og kemur fram hér í könnunni að það er auðvitað verða töluvert miklar breytingar á ferðavenju fólks. Það er mikil aukning á notkun strætó og við veitum hvernig hjólamenningin er að ryðja sér til rúms og síðan auðvitað komið núna þessi rafhjól og rafhlaupahjól þannig að þetta tvinnar allt saman. Og þessi bókun frá bæjarfulltrúa Miðflokksins í svæðisskipulagsnefndinni, hún er hans skoðun og það er líka hans skoðun að þessar rannsóknir eða þessar kannanir sé ekki nógu vel unnar en ég vildi bara benda fólki á að sem hefur áhuga á þessum samgöngumálum hér á höfuðborgarsvæðinu og því spennandi tíma sem eru framundan á næstu árum í því sambandi að kynna sér þessar könnun. Takk fyrir. Já, einhver sem vil ræða fyrsta málið. Fyrsta málið aftur, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Og fulltrúi. Það er nú með, forseti, með svona tölur sem maður vitnar í frá Hagstofunni og það er kannski ekki beint skoðun eins og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson nefnir. Þetta er ekki skoðun, þetta er bara staðreyndir. Og samhengið þarna, það eru ótal skýrslur til, meðal annars í Háskóla Íslands, sem sýna þetta samhengi. Og það þarf nú svo sem engan mikla mannvitsbrekku til að fatta það. En það stendur eftir að þetta er svo sem ágætt að skoða þetta, en það verður að skoða með gleraugum efnahagslífsins. Og ef við ætlum ekki það að samdráttur verði, við viljum ekki endilega að samdráttur verði, við viljum að það sé hagvöxtur. Og hvað þýðir hagvöxtur? Það þýðir að fólk vill meira frelsi og fjárfestir í einkabíl. Það kemur að því að ungur einstaklingur fær bílpróf og hann er ekki þá á hlaupahjóli lengur. Það þarf að vera einhver raunveruleg og skynnsöm hugsun í þessu máli vegna þess að það er ekki bæði hægt að halda og sleppa í þessu. Við erum með strætó sem neyðarúrræði í samgöngum. Þetta er almenningssamgöngur fyrir þá sem að komast ekki með til stað. Almennt, ef það er hagvöxtur og velferð í landinu, sem ég held að flestir hérna inni vilja huga, þá er fólk að fjárfesta í bifreiðum til þess að hafa meira frelsi. Nú, ég ætla ekki að hafa lengra orð um þetta, en ég vil bara árétta að ég bókaði þetta er ekki skoðun, þetta er staðreynd og hún stendur þarna ágætlega til hliðsjónar. Já, orðið fyrsta mál. Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Já, ég kem upp undir þessi fyrsta máli og mér dettur aftur í hug sagan sem að ég held ég hef nú einhvern tímann sagt hana hérna við þetta í þessu púlti af þegar að strætisvagnar voru fyrst komu á göturnar í Reykjavík, man ekki nákvæmlega hvaða ár það var, en þá kom það fram í bókunum frá borgarstjórn að það þyrfti að koma þessum vögnum sem fyrst á götunum að því þetta væri alltaf bara fyrir niðursetninga og það sem ekki hefði til hnífs og skeiðar. Þannig að þetta væri nú bara sem fyrst vonandi kæmist sem flestir á einkabílinn. Þetta tal hér fulltrúa ömlistans, það myndi mig á þessa sögu, mér varst nú svolítið skondin þessi saga. En sko, ég veit ekki, erum við ekki öll sammála um það að við erum að fara inn í algjörlega nýja tíma í samgöngumálum? Er ekki allir algjörlega upplýstir um það? Og það að
að þá að fólk það vænkist hagur hjá fólki að það sé að fara að kaupa fleiri bíla. Ég veit ekki alveg, er ekki alveg viss að þetta sé akkurat staðreyndin, sko. En allavega, strætó er ekki neyðarúrræði. Strætó er mjög mikilvægt umhverfismál og mjög mikilvæg samgöngubót og mjög mikilvæg bara fyrir allar tegundir hópa allt fólk sem þarf að komast frá A til B. Þannig að, en einhverjum er nöfn við strætó, það er nokkuð ljóst og þetta hangir svolítið saman við borgarlínuumræðuna, það er mörgum í nöfn við borgarlínuna. Þannig að það er náttúrulega, menn kannski nota tækifæri til að bóka gegn henni, en ég einhvern veginn held að við erum bara hér á nýrri öld, það eru nýir tímar, við þurfum að gera þetta, við þurfum að auka aðgengi fólks að fjölbreyttum samgöngumátum og þetta er að efla strætókerfið er ein leið til þess. Og það er einmitt mjög áhugavert að lesa og skoða þessa ferðavenjukönnun sem er búin að vera gerð í mörg ár. Hún er gríðarlega mikilvægt tæki til að fá niðurstöður það hvernig fólk fer á milli staða hérna á höfuðborgarsvæðinu. Eða kannski allt land, það verið kannanir náttúrulega allt land. Þannig að einkabíllinn, hann mun alveg verða til áfram og hann mun alveg, þeir sem að nota hann munu komast leiða sinnar. En ég ætla líka að berja hausnum við steinin alveg eins og fulltrúar Miðflokksins gera bæði í bæjarstjórnum og borgarstjórn og alþingi það að þeir séu bara á móti því að efla hér strætósamgöngukerfið og þetta sé hérna bara fyrir einhverja minnihlutahópa eða ég veit ekki, ég næ ekki þessu tali einu sinni, sko. En það er allavega ekki í þeim hópum sem ég tala við og held að ég tilheyri þá held ég að það sé nú allflestir það sem að fagna því að fagna bættum almenningssamgöngum og þessi ferðavenjukönnun hún náttúrulega er mikilvægt gagn í því að skoða hug fólks til alls konar samgöngumáta. Takk fyrir. Já, forseti hefur nú sett sjálfsíðan á málaskrá. Örstutt, það var svona hjó eftir orðalegi hjá bæjarfulltrúa Sveini Óskari hérna áðan smá skoðunum frelsi, það er nú gott og gilt hugtak. Ef núna ég hafi það rétt eftir skoðunum að menn myndu meta það sem frelsi að eiga einkabíl, það var það ekki einhvern veginn að þannig nótum, frekar heldur en að fara með strætó. Nú heyrir maður fólk vitna það út á suður að þeir eru dauðfegnir að losna af einkabílum og fara á hjólinu eða hestinum eða strætónum. Ég veit ekki hvort þetta sé skoðun eða staðreynd, en stundum verða skoðunar að staðreyndum, en auðvitað er hægt að vera frjáls maður þó maður eigi ekki einkabíl. Þetta var fyrsta mál, það er Ingi Fassi Hjós, er bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Þú varst búinn að biðja orðið annað mál í dag. Það voru þarna 8 mál, en umræðum er lokið fyrsta mál í þessari fundargerð. Þetta er þess að svæðisskipulagsfrumvarp. Þetta er borgarlínu og almenningssamgöngur. Það er rétt árétta samt hérna að... Fyrirgeðu hvað mál er þetta? 8. Já, 8, já. Stjórn skipulagsstjóra tillögur átakshóps í húsnæðismál. Húsnæðismál, já. Nú er þetta þannig að við vorum hérna, að ræða áfram í raun og veru almenningssamgöngur. Frelsi eykst, sagði ég. Frelsi skerðist ekki. Það er augljóst að fólk getur farið að hestbaki þess vegna, eða vill. En þetta er, forseti, við erum hljóð í salnum. Já, það var alveg hljóð í salnum. Að þá hérna erum við að tala frelsi sem fólk velur sér sjálft, samgöngumáta, hjól eða hvað sem er. En það vill oft verða þannig að hið opinbera ætlar að í raun og tróða ofan í fólk einhverja leiðir sem það telur við leið. Það er verið að gera með sömu aðgerðum. Samgöngur hvers kyns eru mjög mikilvægar, þar á meðal almenningssamgöngur. Mjög mikilvæg. En þegar aðilar koma með verkefni ófullgert, ófullhannað
Og svo koma draumóra gengi sem meðal annars að finna hér. Draumóra gengi sem meðal annars hefur staðið í þessari púlti og segir, þetta framtíðin, borgarlína, þetta og hitt. Við erum að tala forgangsröð allan dag í stjórn. Þessi leið fær, þessi betri? Og þá þurfum að velja út af hverju verðum við velja. Það getur verið eins og með samfélagsmál, eins og þorp eða samgöngur. En þá eru kostur í boði ekki sett. Og enn og aftur skora ég á okkar fulltrúa hérna sem að kjafta einu fundi. Já, ég ætla að biðja að sýna fundinum að þá virðingu. Á meðan. Það hægt ekkert, sko. Forseti. Trefli fundarsalinn. Ég býð bara þangað til að verða það. Gjörðu svo vel, sendu svar. Takk, forseti. Að við erum að velja kosti. Og það stendur okkar pólitík Við erum kjörin hérna til að koma á umræðu og taka ákvörðun einhverja kosti sem eru í boði. En þegar við erum með einhverja kosti í boði, þá þurfum við að reikna það út, marga hverja. Og það á við þetta. Og ég árétta að það ennþá kjaftagangur hérna inn í salnum. Forseti. Þetta að fá úrbætur á því, forseti? Já, það einhver torkennileg hljóð hérna, ég sé nú ekki hver að tala, já. Það búin að... Fulltrúi Sjálfstæðisflokksins og Samfylkingar. Haltu áfram, hveðar í kútin. Hveðar í kútin? Já, gjörðu svo vel. Þá erum við að tala það að hér talað borgarlínu og ég ætla að eitt sem ég óttast dálítið í þessu í þessu dagskráli. Þarna kemur embættismaður með minnisblað. Og það átti bara sporðrenna því. Við erum hérna í nefndinni sem stjórnmálaður. Og það átti að sporðrenna ákveðinni setningu sem ég líka ekki og fannst ekki eðlileg. Og ég ætla að lesa bókun með leyfi forseta, sem er bókað undir þessum dagskrárlið, en það snerist setningu í erindi umsögn þessa embættismanns sem að allir nefndarmenn átt að gera sín. Og tilvitnun í bókunina svo, fulltrúi Miðflokksins getur ekki með fullri virðingu fyrir efni málsins tekið undir eftirfarandi sem framkemur í umsögn þeirri sem er undir þessum dagskrárlið. Þar stendur, og þá vitna ég þann dagskrárlið og það minnist. Hryggjarstykkið í stefnunni er nýtt hágæða almenningssamgöngukerfi innan svega borgarlína sem tengir kjarna sveitarfélagana og flytur farþega með skjótum og öruggum hætti höfuðborgarsvæðið. Tilvitnun lýkur í minnisblaðið. Hryggjarstykkið í stefnunni er gott samgöngunett almennt sem inniheldur skilvirkar almenningssamgöngur, Sundabraut og önnur samgöngumannvirki sem mikilvægt er að ljúka við til að flæði umferðar sé skilvirkt og umferð örugg. Þróun hagkerfa og almenn velsæld þjóða byggist á greiðum samgöngum þar sem öryggi er ávallt haft í fyrirrúmi. Annað í umsögn svæðisskipulagsstjóra er gott innlegg það efni sem dagskrárliðurinn gengur út á. Tilvitnun lýkur. Sko, mér finnst í fyrsta lagi skipta máli að við tökum meira hér í Mosfellsbæ á málefnum tengja Sundabraut. Við erum að gera það. En að það að í svona minnisblaði sé sagt að þessi borgarlína sé hryggjarstykkið. Verkefni sem er ekki fullklárt hvað muni kosta og aðeins á algjöru byrjunarlegu. Engin reynsla á það eða annað slíkt. Þetta getur verið hryggjarstykki fyrir einhverja. Jú, þá sem að ætla sér að byggja upp til dæmis í Mosfellsbæ, hérna í Blikastaðalandi,
þetta getur verið hryggjarstykki fyrir þá til þess að verkefni gangi eftir. Þetta getur verið hryggjarstykki fyrir aðila sem eru til dæmis með eignir annar staðar, þar sem þétting byggðar er áformuð en frekar en nú er, við Suðurlandsbraut og í hverfunum þar fyrir ofan. En er þetta hryggjarstykkið í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu? Hryggjarstykki held ég að það sé allt heildarkerfið. Þetta er heil beina grind sem verður að ganga upp. Og þá kemur að valkostunum. Hver er valkosturinn fyrir okkur hérna í Mosfellsbæ? Jú, við getum verið sammála um það að borgarlínan mun einhvern tímann koma og verið sátt við það að það gæti einhvern tímann bara hreinlega að borga sig. En þá kemur pólitíkin inn í, er þetta að borga sig? Þess vegna þykir mér mjög sérstakt ef að þeir sem er í pólitík taka blindandi ákvarðanir borgarlínu. Vegna þess að allar tölur ekki upp á borðinu. Við erum með annað verkefni sem er til, sem heitir Sundabraut og getur létt margfalt umferðina meðal hans hérna í gegnum þennan bæ og gagnvart öðrum bara sem er að komast inn og út úr bænum til vinnu. Ég vil meina það að það verði að gæta því hver áhættu þátturinn í verkefni svo borgarlínu er. Það er ekki búið að taka neitt á því. Eins og ég skil ekki að það sé einhver viðhaldsáætlun í gangi þessa vagna eða viðhaldsstöð sem á að koma sem er búið að sjá hvað á að vera og hvað hann kosti. Ég get endalaust haldið áfram að telja mér þykir miður að ef að stjórnmálin fara að snúast draumsýn. Auðvitað er allt í lagi að hafa draumsýn. En þegar við tökum ákvarðanir skatt fyrir skattborgarana, skattféð, hvernig því er best ráðstafað, þá verðum við að taka upplýsta ákvörðun sem er að allt öðrum hætti en þá að vaða í einhverja útópíu. Óvitandi það hvernig það endar fjárhagslega. Við erum búin að brenna okkur allt og ofta á slíkum verkefnum. Já, næsta tekundu máls bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu Valdimar, 8. mál. Þessari fundargerð. Takk þér, forseti. Ég ætla að reyna að hafa þetta stutt. Það er langur fundur. Fólk voru frítt. Mér langaði aðeins að taka upp þráðinn hérna sem var að tala um annars vegar frelsið og hins vegar draumsýnin. Og hérna, já, hvað er draumsýn? Það er einhver sýn sem að við höfum, væntanlega. Bara þegar þú tilbúin sér. Hvað er ekki næst? Mást þú ekki saka mennum að tala með mennum í pontusætt? Þú hefur orðið Valdimar Gerðsverð. Takk að fyrir, forseti. Draumsýn fjallar draumsýn, það er vantilega sýni sem við höfum. Og ég verð að játa það að ég hef alveg draumsýn. Nú ætla ég ekki að halda ræðu sem byrjar á því að ég hef a dream, sko. En ég hef ákveðna sýn, vissulega, á það hvernig samfélagið ætti að vera. Og þess vegna er ég í pólitík. Af því að ég hef svo sýn. Og það var annað orð sem var nefnt hérna, frelsi. Og sko, frelsi snýst ekki um það að eiga bara bíl. Frelsi snýst um það að hafa frelsi til þess að velja á milli kosta. Og kostirnir sem að Miðflokkurinn býður upp á til framtíðar er að sitja í umferðarsúpu niðri í bæ í fínum bíl. Og það er ekki mín sýn. Mín sýn er sú að það verði valkostur fyrir alla. Að við getum nota hjólið, það er að segja, það getur vel verið að efnahagsástandið verði þannig að ég hef gett nokkuð upp á svona fínt hjól, sko. Ég veit það ekki. En
að það sé þannig að ég hef val til að hjóla, ég hef val til að fara í strætó, almenningssamgöngum og ég hef val til að kaupa bíl og fara á bílum. Og það er það sem þessi stefna sem við höfum verið að berjast fyrir hér gengur út á. Vegna þess að margoft búið að segja að það er hægt, við getum ekki bara fjölga akreinum niður í bæ og fjölga bílum. Það mun ekki ganga upp. Það er ekki hægt. Við verðum að efla almenningssamgöngur. Það er eiginlega, sko, umræðum eitthvað annað er tilgangslaust vegna þess að það gengur bara einfaldlega ekki upp. Ekki nema eitthvað svona lausnum eins og eitthvað tíma maður bent á, hægt að benda á núna, ég tala um þetta á einhverjum síðasta fundi eða þar áður að það er einhverjum sjálfkerandi bílar sem redda þessu og eitthvað neð. En það er ekki þannig. Við þurfum að efla almenningssamgöngur, við þurfum að bæta samgöngur, þar með talið Sundabraut. Við þurfum að efla, bæta hjólreiðastíga og göngustíga til þess að leggja áherslu á það líka. Við þurfum að gera þetta allt og út af það gengur þetta. Við þurfum ekki að velja eitt frekar en allt einn. Við þurfum ekki að hafna borgarlínu til þess að byggja Sundabraut. Við getum valið bæja. Takk. Ásgeir Sveinsson, þú bestur Mælsó, gjörðu svo vel á þér. Takk fyrir forseti, bara örstutt sama mál númer 8 í fundargerð svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins, heitir það víst. Þar var rætt bókun fulltrúa Miðflokksins í Mosfellsbæ í þeirri ágætu nefnd, þar sem hann bókar og hafði út á að setja orðalag sem að hét, þar sem að tala hryggjarstykki í samgöngumálum sem að var það borgarlínan. Það getur vel verið að það sé orð sem að mönnum líkar ekki, en það sem að máli snýst auðvitað er það að borgarlína, hún er hluti af miklu stærra batteri. Þá að bara búa hér til hágæða samgöngukerfi og inn í þeim pakka er líka áætlun að byggja hér upp vegi, stofnbrautir og annað upp á 60 milljarða. Þannig að það sem að gengur svo illa fyrir ágætan bæjarfulltrúa Miðflokksins í Mosfellsbæ að skilja að þetta er ekki spurning val Sundabraut eða borgarlínu. Þetta er ekki spurning það. Hvoru tveggja mun örugglega koma vonandi sem fyrst og hvoru tveggja er bara hluti af heild. Og það er enginn sem bannar Miðflokknum og öllum þeim sem styðja þeirra sjónarmiði í þessu að keyra áfram bílinn sinn þó að komi hágæða samgöngukerfi. Vegna þess að þetta er byggt til 25-30 ára og þá er það komið 70.000–80.000 fleiri íbúar á höfuðborgarsvæðið og þeir mega þá alveg sitja áfram fastir í umferðinni, en þá verður komin samgöngukerfi þar sem að ungt og fólk á öllum aldri mun velja og þá hefur það forgang í umferðinni og það er bara þá valkostur. En við þurfum auðvitað að gera þetta, ef við gerum ekkert, þó við opnum Sundabraut, það verður bara algjör kaos hérna. Þannig að ég held að Miðflokkurinn opni augun einhvern veginn. Ég trúa því í fyllingu tímas og ég veit ekki hvort að það skiptu nafn á þessu fyrirbæri í borgarlínu vegna þess að það virðist vera alveg svakalega mikið blótsyrði í þeirra huga, en þeir eru ekki með neitt í staðinn og það er bara tvisvar sem er gert hérna eftir þetta kóf byrjaði hérna í heiminum að í tvisvar sinnum þá hefur þessi ágætti bæjarfulltrúi Miðflokksins komið hér upp í pontu og komið til það að hætta við borgarlínu út af COVID. Þetta er 25 ára projekt sem snýst framtíðar skipulag á umferðarmálum í höfuðborgarsvæðinu og hann vil hætta við það út af COVID. Talandi sýn. En það eru bara svo margir sem eru mjög ósammála Miðflokknum í þessu máli þegar kemur að borgarlínunni og meira segja það þannig að þeir eru yfirleitt mjög einangraðir í sinni afstöðu, eins og til dæmis hér, og meira segja sumir verða mjög reiðir þegar kemur að því að ræða um afstöðu Miðflokksins í þessu máli og það var bara síðast í gær á Alþingi þar sem að Miðflokkurinn var sakaður það að draga rökin borgarlínu út úr raskatinn á sér og þetta voru á Alþingi Íslendinga. Þannig að þetta er nú eitthvað sem við viljum ekki heyra, en þetta sýnir að menn eru hróplega ósammála Miðflokknum í þeirri
málaleitan þeirra þegar þeir koma að umræðum borgarlínu. En það væri gaman að vita hversu margir eru sammála þessum ágæta þingmanni Pírata sem kom svona smekklega orði eða þá hitt á hendur. Takk fyrir. Sveinn Óskar Sigurðsson, þú varst búinn að biðja um orðið aftur. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar, það hefur þú. Þetta var Björn Leví, sá ágæti maður eða þá. Forseti, ég sé ófáa flotta jeppa hérna fyrir utan. Ég kom gangandi á þennan hund. Hvað er jeppið? Gott veðri. Og ekki veitir af. Þú þarf ekki að fara heim. Nei, ég ætlaði einmitt, það svo fallegt kvöldveður. Ég ætlaði að ganga líka heim. En ég tók strætó daginn. Ég þurfti að taka strætó. Og það var mjóttinni niður á Ármúla. Þetta endurskoðun. Það var að því að ég setti bílinn í Viðgerð í Kópavogi. Og það bara ekki rétt að Miðflokksmenn noti ekki strætó og þurfi ekki að nota strætó eða almenningssamgöngur. En skáldsögurnar hérna eru bara ekki nógu vel samdar. Hvað er stundin? Þegar skáldin koma hérna upp í pontu frá sumum og reyna að búa til sögu sem ekki rétt og tala svo út frá henni, það er mjög skemmtileg iðja, greinilega. Að búa til eitthvað sem er ekki og tala svo frá því. Almenningssamgöngur eru mikilvægar. Það er engin vafi á því. Þess vegna er mikilvægt að Sundabraut komist á, svo strætón komist á réttum tíma. Ekki rétt? Strætón þarf að komast á réttum tíma. Og ég er með ungt fólk í minni fjölskyldu sem vill komast á bíl og enga vöflur það. Og hvað til hvers? Það komast út land, en kannski á hjólinu í sjoppuna og kannski á hestbak einhvern tímann upp í Mosfellsdal. Þetta er val, þetta er þetta frelsi, en ekki fara í að því með fremur slælegum skáldskap að Miðflokksmenn sé á móti þessu öllu. Nei, alls ekki. Við erum með þessu öllu. Þetta er bara forgangsröðun í fjárfestingu sem við erum að tala. Og ég ætla ekki að stöðva borgarlínuna. Það má fresta verkefnum. Hvers vegna í COVID, virðulegur bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson, hvers vegna? Það er vegna þess að nýlega sendu fulltrúar sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu skeyti til stjórnarinnar, ríkisstjórnarinnar, 50 milljarða til að geta haldið framkvæmdum gangandi í óbreyttu stöðu. 50 milljarða beiðni. Og komum aftur á valkostum. Og þá er spurningin, mun þetta fást? Ég er ekki að sjá það. Og þá þarf að draga línurnar í sandinn. Það var þetta ágæti bæjarfulltrúi Ásgeir sem ég var að tala varðandi frestun. En skáldagyðjan, hún fór alveg með á það þegar ég sagðist vilja stöðva þetta. Því að það er ekkert skynsamlegt endilega að stöðva þetta. En það má fresta þetta. Þetta er ekki tímabært, nú fresta þið. Og ég held að allir landsmenn viti það bara fréttaflutningi efnahagsmál í heiminn. Að við vitum ekkert hvar við erum stödd. Við vitum ekkert hvert við erum að stefna. Það kallast áhætta. Og þess vegna segi ég, það er gaman að hafa draumsýnina, bæjarfulltrúi Valdimar, það er yndislegt. Ég er þar líka, sko. Ég er ekki án draumsýna. Og það má nú meðal annars lesa í ljóðabók sem er klætt að fá hérna á bókasafninu, sem ég get kynntið fyrir síðan, að maður hefur draumsýn. En það þarf að vera eitthvað draumsýn sem er líka gerleg. Það er bara það sem ég er að ræða. Það er ekki fleiri á mælendaskrá undir þessu máli þessari fundargerð, þannig ég lít svo á að umræðan sé lokið og fundargerð svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins frá 8. maí og hún er lögð fram. Þá er komið að síðasta fundargerð þessara fundar, það er eigendafundur strætó, ekki stjórnarfundur heldur eigendafundur, það var númer
2023 og haldinn 25. maí. Í Mólanum, Hábraut 2 Kópavogi. Gekk orðulaust. Þarna var reyndar bara eitt mál á dagskrá. Það kveður sig ekki hljóðs það og þá voru umræðan lokið þetta mál og þessi fundargerð lögð fram og þetta var síðasta fundargerð þessa fundar. Þetta nú búið að vera ákveðinn fundartími hjá okkur. En það ennþá sól á lofti. Það nú ekki oft sem bæjar stjórnarfundur með slitið í sólskinni. En við göngum bara öll heim held ég í sólskinninu. En það verður búið að til næsta fundar á Þjóðmessunni. Það nóttin sem börtu. Og það verður síðasti fundur fyrir sumarleyfi bæjarstjórnar, 24. júní eftir 2 vikur. En ég þakka ykkur kærlega fyrir fundarstöðuna og segi fundi slitið.